Cette production marque le 30e anniversaire du Théâtre Yiddish à Montréal. Nous voulons vous remercier de votre support et loyauté à travers toutes ces années. Nous espérons que vous continuerez de nous encourager en assistant à nos spectacles pour encore plusieurs années. Merci. Dear friends, we welcome you to the 30th anniversary of the Yiddish Theater of the Saidye Bronfman Center. We thank you for your support over the years and hope you will be with us for many years to come. חשוב'ע פריינט, חשוב'ער עולם, מיר באגריסן אייך הארציג אין מיין נאמען און אין נאמען פון דער גאנצער גרופע, דאנקען מיר אייך זייער פאר פייערן מיט אונז דעם דרייסיג יאריגן יובל. זייט אלע געבענטשט פאר אסאך יארן, פון דרייסיג ביז 120. זעט נאָר, זעט נאָר, זעט, קוקט נאָר אויף די קליידער, די עלעגאַנץ פֿון די מענער. באווייזט אזא קונסט, מיר זיינען אן ענגע סוויטע, א אויסדערוויילטע עליטע. א וועלט פון וואס פריווילעגיע, עלעגאנץ, עליטע, א פריוואטע סוויטע, וואס לעבט מיט זיך. נעמט א שילינג פון זילבער, אדער א גאלדענע מארק, פון אויבן גלאנצט ער און פון אונטן איז ער שווארץ. נעמט די וועלט פון וואוילטאג און די וואס האבן אלץ, ס'דאכט זיך אז עס שיינט אבער פון אונטן איז אלץ שווארץ. א וועלט פון וואס פריווילעגיע, עלעגאנץ, עליטע, א פריוואטע סוויטע, וואס לעבט מיט זיך. אכטונג אכטונג אידן און אנדערע פרעמדע אין פראנקפורט, גייט שנעל אין אייערע הייזער און פארבלייבט דארט ביז אינדערפרי. אה, דו! דו וואוינסט דא? דוכט זיך אז איך האב דיך דא קיינמאל נישט געזען. איך בין שוין דא נישט געווען א לאנגע צייט. איך האב געארבעט אין האנאווער. און וואס איז דיין נאמען? רוטשילד מאיר. באשעפטיגונג? איך האב א געשעפט. דאקומענטן. זע, דו! א איד! ער איז מיינער! דו שוין געהאט אינעם היים! נו איז וואס? איך האב אים פריער דערזען! דו איד, טו וואס מען הייסט דיר! טו דיין פליכט! איד, טו דיין פליכט! איד, טו דיין פליכט! טו דיין פליכט! וועכטער! וואו היילסטו זיך אזוי? וואס ברענט ביי דיר? די נאכט פאלט צו און דאס געזעץ זאגט אז אויב איך ווייס וואס דאס געזעץ זאגט. ער האט נישט געטאן זיין פליכט, ער האט געבראכן דאס געזעץ. איד, טו דיין פליכט! טו דיין פליכט! דו האסט איד, טו געהערט דיין וואס זיי פליכט! זאגן? איד, טו דיין פליכט! טו וואס מען הייסט דיר! איד, טו דיין נאכאמאל. פליכט! טו וואס מען הייסט טו דיר! דיין איד, פליכט! טו דיין נאכאמאל! פליכט! איד! נאכאמאל! נאכאמאל! טו וואס טו מען דיין הייסט פליכט! דיר! איד! איד, טו דיין פליכט! טו וואס מען הייסט דיר! איד, נאכאמאל! גיי, איד! גיי, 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 גיי פון דא. איך גיי כאפן נאך איד! ער וועט זיין מיינער! ניין, ער וועט זיין מיינער! עפן עס אויף. דאס קאסט צען קראנען. צען קראנען? עס קאסט צען קראנען שטייער פאר יעדער איד וואס גייט אריין אין געטא. בייערישע קראנען? מיר נעמען דא נאר פראנקפורטער געלט. קען מען דא ערגעץ אויסטוישן געלט? יא, ביי מיר. גיב מיר נאך צוויי קראנען און איך לאז דיך אריין. איי, ס'איז שטענדיג א פארגעניגן צו צו האנדלען מיט עמיצן וואס קען זיך אויס אויף מסחר. אכטונג אכטונג אידן און פרעמדע, שנעל אויף אייער האנדל און מסחר, איר טארט נישט ארויס אין גאס, פארבלייבט אין די הייזער ביז אינדערפרי, די געטא איז פארשלאסן. גוטעלע? מאיר? גוטעלע! מאיר! גוטעלע! מאיר, כ'האב זיך אזוי געזארגט וועגן דיר, כ'האב אויף דיר געווארט נעכטן, האסט דאך מיר אזוי געשריבן, אבער כ'האב געווארט און געווארט און שוין נישט געוואוסט וואס איבערצוקלערן, האב איך באשלאסן צו קומען אהער אין דיין הויז און ווארטן אויף דיר דא, אבער כ'האב געווארט און געווארט און שוין נישט געוואוסט וואס איבערצוקלערן. גוטעלע, איך בין דא. א דאנקן גאט. איך האב זיך פארזאמט אין האנאווער. מאיר, ס'איז א יאר, א גאנץ יאר. לאמיר דיר נאר אנקוקן. קוקסט אויס אזוי גוט. ביסט אוודאי הונגעריג, איך וועל דיר מאכן עפעס עסן. ניין, גיי נישט אוועק, לאמיך נאר קוקן אויף דיר. דו וועסט האבן גענוג צייט צו קוקן אויף מיר אויפן וועג קיין האנאווער. און זאג מיר, וואס טוט זיך עפעס דא? וואס פאר א נייעס? אוי, פרעג גארנישט. וואס? מיט עטליכע וואכן צוריק האבן א כאפטע פויערים זיך אריינגעריסן אין געטא, צעהאקט און צובראכן געשעפטן. אזוי. קענען מיר איצט גיין רעדן צו מיין עלטערן? גלייך איצט. ווארט, וועסטו זען די מתנה וואס איך האב דיר געבראכט פון האנאווער. עס געפעלט דיר? א מטבע? דאס איז אן אלטע מטבע פון די צייטן פון יהודה'ן. דו זעסט, אויף דער זייט שלמה המלך'ס בית המקדש, און אויף דער צווייטער זייט דער לייב פון יהודה'ן. איי גוטעלע, אמאל האבן מיר געהאט בית המקדש'ן, קעניגן, פאעטן, נביאים, אלץ וואס דו ווילסט הערן געדענקען. אין האנאווער האב איך אנגעהויבן צו זאמלען זעלטענע מטבעות, אבער די, די איז מיר אממערסטן צום הארצן. א דאנק מאיר, ס'איז זייער שיין. וועלן מיר קענען חתונה האבן גלייך ווי מיר וועלן אנקומען קיין האנאווער? מיר פארן נישט קיין האנאווער. איך פארשטיי נישט פארוואס. מיר בלייבן וואוינען דא אין פראנקפורט. דו האסט פארלארן דיין שטעלע. איך האב זי אליין אפגעזאגט. אבער דו האסט דאך געהאט דארט אזא גוטע שטעלע, א וואונדערבארע געלעגנהייט. וואס איז די גוטסקייט צו זיין אן אנגעשטעלטער ביי יענעם? ס'איז נישט געווען פאר מיר. אבי איך האב געמיינט ס'איז גוט פאר אונז ביידן. גוטעלע, איך וועל קענען פארדינען דא אין פראנקפורט אסאך מער פאר אונז ביידן. מאיר, איז אין האנאווער געווען ערגער ווי דא? אמווייניגסטנס האבן זיי דארט נישט קיין חתונה קוואטעס. דא קען נאך נעמען פיר, פינף יאר איידער מיר וועלן באקומען א דערלויבעניש חתונה צו האבן. גוטעלע, פארלאז זיך אויף מיר, איך ווייס וואס איך טו. אויב אזוי, זאג מיר, ווי אזוי קען איך זאגן גוט מארגן צו די אלע וואס איך האב געזאגט א גוטן טאג? כ'האב שוין מיט אלעמען געזעגנט. און וואס זאל איך טון מיט די אלע קינדער וואס מען האט מיר אנגעוואונטשן צו האבן? און וואס וואלסטו געטון מיט זיי אין האנאווער? גוטעלע, איך קען בשום אופן נישט דערלאזן אז דו זאלסט לעבן אין אזא ארעמקייט וואס איך לעב. איך האב נישט קיין מורא פאר קיין ארעמקייט, אפילו גאט אליין איז מסכים דערמיט. פון וואנעט ווייסטו דאס? עס שטייט געשריבן אז ס'איז לייכטער פאר א קעמל דורכגיין דאס אויג פון א נאדל, ווי פאר א רייכן מאן אריין אין גן עדן. איי, גוטעלע, אז מ'איז רייך קען מען האבן קליינינטשקע קעמלען און ריזיגע נאדלען. איך דארף נישט קיין רייכקייט. איך וויל נישט קיין רייכקייט אויב דאס מיינט נאך ווארטן. גוטעלע, אז דו וועסט נאר האבן געדולד, וועסטו האבן אלץ וואס דו באדארפסט. אבער איך דארף אזוי ווייניג. איין צימער אבי צו זיין מיט דיר, אן ארט פארן קאפ אבי צו זיין מיט דיר, בלויז איין שטוב, אן אויוון, א טיש, א שאנק, א בעט און בענקלעך צוויי, איין פענסטער, א בלום פון אויבן, א דאך, עס דוכט זיך ס'איז ווייניג אסאך. איין צימער אבי צו זיין מיט דיר, ס'איז גוט פאר די שכנים, פארוואס נישט פאר מיר? בלויז איין שטוב צו האבן פאר דיר, א קינד אין וויג און דיר צו וואשן און קאכן, זיין א מאמע א ווייב, דאס איז פארוואס איך שרייב. איין צימער זע די שכנים'ס ווייבער ווי שנעל זיי ווערן אלט ווען קינדער זיי געבוירן, בלויז איין שטוב מיט הונגעריגע מיילער, קיין בגד אויפן לייב פאר קיינעם צו ווערן, גאר ווייניג פאר אנדערע ס'איז פיין, אבער כ'קען נישט דערלאזן פאר מיין מיין ווייב וועט נישט ליידן פון קיין נויט, איך וועל זי פארזארגן מער ווי מיט ברויט פאר מיין ווייב, אלץ אין דער וועלט, אלץ וואס מען קריגט פאר געלט. פארוואס אזוי ווייניג ווען קענסט האבן מער? קענסטו מיר צוליב טון דאס? אויב איין צימער איז נישט גענוג פאר דיר, וועל איך שוין נעמען צוויי צוליב דיר. גוטעלע, גוטעלע, מיר וועלן קענען האבן א גוט לעבן אויב מיר וועלן נאר אויף דעם ארבעטן. ווען מאיר, ווען? אין גיכן מיין טייערע, אין גיכן. איך האב א פלאן ווי אזוי אויסצומיידן די חתונה קוואטעס. אבער קודם כל וועלן מיר אויפעפענען דאס געשעפט מיט די אפשפארונגען פון האנאווער. דו זעסט? דא וועט שטיין דער וויין, דער בארפן וועט זיין דא. דא וועט ליגן די סחורה, דא א שפאגל א שפיגל נייער מסחר, אן אויסטויש פון געלט. פראנקפורט איז דער צענטער פון האנדל און מסחר פון גאנץ אייראפע, און מיינע זעלטענע מטבעות וועלן צוציען אסאך קונים, דו וועסט זען, דאס געשעפט קען וואקסן! מאיר, מיר לעבן דא אין א געטא, דא קען גארנישט וואקסן. גוטעלע, איך בין נישט אהיימגעקומען דא צו זיין אן ארעסטאנט. אין האנאווער האב איך זיך אויסגעלערנט נישט נאר ווי אזוי צו זיין א מבין אויף זעלטענע מטבעות, איך האב זיך אויך אויסגעלערנט ווי אזוי זיך אומצוגיין מיט מענטשן, רייכע מענטשן, מענטשן מיט מאכט. אבער די מענטשן קומען נישט אריין אין געטא, און דו טארסט נישט האנדלען אויסער דער געטא. איך מעג יא. זיי דערלויבן אונז צו פארקויפן אונזער סחורה יעדן פרילינג אויפן פראנקפורטער יריד. די רייכסטע לייט פון איראפע זאמלען זעלטענע מטבעות און קומען עס קויפן אויפן פראנקפורטער יריד. סוחרים, באנקירן, אפילו דער פרינץ וויליאם. פרינץ וויליאם? ער איז א רשע! זאל גאט אפהיטן אז דו זאלסט מיט אים טרעפן. איך וועל לאזן צו גאט ער זאל זיך אפגעבן מיט די זינד פון פרינץ, איך וויל בלויז א קליינעם חלק פון זיין מטבע מסחר. אבער דו ביסט צו שטאלץ צו זיין א פעדלער אויפן מארק. איך וועל איבערלאזן מיין שטאלץ מיט דיר מיין טייערע, דארטן אויפן יריד וועל איך עס נישט דארפן. נו, דו גיבסט מיר דיין ברכה? דו האסט מיין ברכה. און מיר וועלן גלייך חתונה האבן, און דאס אלץ וועט זיין פאר דיר און פאר די זין וועלכע דו וועסט מיר געבוירן. מיר קענען דאך האבן טעכטער. נו, פאר זיי אויך. אבער דו ביסט קיינמאל קיין סוחר געווען, דו ווייסט וואס צו טון? וואס איז, וואס איז די גרויסע חכמה? איך וועל זיך צוקוקן ווי אנדערע טוען עס, איך וועל אויסרופן מיין סחורה אויפן מארק. אלטע מטבעות, זעלטענע מטבעות. אלטע מטבעות, זעלטענע מטבעות. אלטע מטבעות, זעלטענע מטבעות. אלטע מטבעות, זעלטענע מטבעות, אוצרות פון אן אוראלטן קעניגרייך, באוואונדערט די מטבעות פון אמאל, ריינער זילבער, סאמע גאלד. מאיר רוטשילד איז גרייט אייך צו באדינען. קוקט, קוקט אויף דעם זעלטענעם אנטיק. עלטער, עלטער פון אלעקסאנדער דעם גרויסן. קומט, קומט אהער נענטער צו מיר, וועל איך אייך דערציילן די לעגענדע וואס איז פארבונדן מיט אט דער מטבע. אלעקסאנדער דער גרויסער האט אין עלטער פון זעקס יאר געוואוסט אז גליק און אמביציע זענען קיינמאל נישט געווען קיין פאר. ער האט נישט געקאנט באשליסן זאל ער זיך נאך טיפן פשוט'ן לעבן געניסן, צי זאל ער רוען אין זיין הויז, אדער מיט זיין ארמיי ארויס, האט ער גענומען די מטבע און געזאגט, קאפ, נעם איין די וועלט, שלאק, בלייב אין הויז. יא מיינע פריינט, אין דעם קריטישן מאמענט ווען דער גורל פון דער וועלט איז געשטאנען אין קאן, האט געווארפן א מטבע אין קאן, זאג מטבע וואס צו טאן, זאג מטבע וואס צו טאן, האט געווארפן און געקוקט ווי זי פארט, פארפן אפשר די וואס כ'האלט. ווער קויפט? בלויז פופצן טאלער, הא? ווער קויפט? און הערט וואס איז געשען מיט קליאפאטרא. גיט א קוק אויף דער גאלדענעם פארטרעט. ווען צעזאר האט איינגענומען עגיפטן, האט קליאפאטרא נישט געקענט באשליסן ביי זיך ווי אזוי זי זאל אים אויפנעמען. זאל זי אים רופן פריינט, באגריסן אים מיט ליבע, מיט איר עגיפטישן שמייכל. צי ווערן גאר זיין פיינט, ווארף מען די לוסט אייך, ווי עס ליגט איר איר שכל. און צום אנבליק פון דער סכנה. די וואָס צאָלט. איך וויל עס. וויפֿל? בלויז 15 טאָלער. 15 טאָלער? אַך, וואָס דען? אַהאַ. און אַז מע רעדט שוין וועגן צעזאַר, איז פּונקטלעך מיט אָט דער מטבע פֿאַרבונדן אַ לעגענדע. שטעלט אײַך פֿאָר, אַז איר געפֿינט זיך איצט אין אַמאָליקן רוים. דער גאַנצער סענאַט דערוואַרט צעזאַר. און אין יעדן, יעדן ווינקל און אין יעדן עק. זײַנע שׂונאים, זײַנע שׂונאים, זיי ליגן פֿאַרשטעקט. דער פֿײַנט וואָרנען, דײַן לעבן איז אין געפֿאַר. דאָס ווײַב בעט זיך, דזשוליוס, גיי נישט אַרויס פֿון הויז הײַנט. זייער וואָרנונג, ער בלײַבט טויב. טויב! צו די צייכנס און סימנים, ער איז בלינד. בלינד! ווייסט איר וואָס צעזאַר האָט געטאָן אַצינד? האָט געוואָרפֿן אַ מטבע אין קאָנס, אַ מטבע וואָס צו טאָן, אַ מטבע וואָס צו טאָן, האָט געוואָרפֿן, האָט געוואָרפֿן, געוואָרפֿן. אפֿשר די, וואָס איר האַלט אין האַנט? וויפֿל קאָסט דאָס? בלויז 20 טאָלער. ווייס נישט, ס'איז צו פֿיל געלט. ווייסט וואָס? וואַרף אַ מטבע. האָפּ, איך נעם. אַ מטבע. אָך, דער פּרינץ. ווען דו ווילסט מיר זאָגן, אַז ס'איז פֿאַראַן אַ ברעקל אמת אין די אַלע באָבע-מעשׂות, וואָס דו פּלאַפּלסט דאָ אויס? דאָס זענען פֿאַפּלען, הויכגעשעצטקייט, צוצוגעבן אַ ביסל גלאַנץ צו אַ פּשוטער מטבע. אַן ערלעכער שווינדלער, און די זענען די ערגסטע. אַ, אַן אַלטע ענגלישע קרוין. עס קען זײַן, אַז דאָס איז די, וועלכע ס'האָט געטראָגן אַן בולין. אומזין! וואָס ווילסטו פֿאַר דעם? איך זע, אַז דער הויכגעשעצטער איז אַ מבין אויף מטבעות. אַכט טאָלער. עס איז ווערט 20. דו וואַגסט אָפּצוזאָגן מײַן אָנבאָט? איך וואָלט דאָס ליבערשט אַוועקגעבן דעם הויכגעשעצטן ווי אַ חתונה-מתּנה. איך קלײַב זיך נישט חתונה צו האָבן. אָבער איך קלײַב זיך יאָ. אַזוי שנעל ווי דאָס געזעץ וועט מיר דערלויבן. דער הויכגעשעצטער ווייסט, אַז בלויז 12 ייִדן זענען דערלויבט חתונה צו האָבן אין משך פֿון אַ יאָר. און איך צום באַדויערן בין פֿון די סאַמע לעצטע אויף דער ליסטע. אויב דער הויכגעשעצטער וועט קענען אַראַנזשירן, אַז איך זאָל קענען חתונה האָבן, וועל איך האָבן דעם גרויסן כּבֿוד אים אַוועקצושענקען אָט די מטבע. און אַ מטבע וועט איר אויך קריגן פֿאַר יעדן זון, וואָס וועט מיר געבוירן ווערן. דו, ווי וואַגסטו איבערצוקויפֿן אַ פּרינץ? באָדורוס? יאָ, הויכגעשעצטקייט. נעם דעם נאָמען פֿון דעם מאַן און גיב אים די צרות, וואָס ער פֿאַרדינט. שמיץ, הויכגעשעצטקייט. אַ חתונה! יאָ! דײַן נאָמען? ראָטשילד מאיר, הויכגעשטעלטער. ראָטשילד מאיר. און ווען ווילסטו חתונה האָבן? אַזוי שנעל ווי מעגלעך. וואָס אײַלסטו זיך אַזוי שנעל חתונה צו האָבן? דאַרפֿסט וויסן, ראָטשילד, פֿון אײַלעניש קומט קיין גוטס נישט אַרויס. הער באָדורוס, עס וועט מיך זייער פֿרייען, אויב איר וועט נעמען דאָס פֿון מיר. דאָס איז פֿאַר אײַער הילף. נאָר אַ פּרינץ קען זיך דערלויבן דעם לוקסוס פֿון נעמען כאַבאַר. איך בין צו אָרעם דאָס צו אַקצעפּטירן. איך מוז אָנהאַלטן מײַן חשיבֿות. איר זענט אָרעם? איר זענט דאָך דער הויפּט-סעקרעטאַר בײַם פּרינץ. מיט אײַער מעגלעכקייטן קאָנט איר דאָך. יאָ, פֿאַר מײַן פּרינץ קען איך אַרויפֿלייגן פֿרישע שטײַערן, העכערן די פּראָצענטן פֿון זײַנע הלוואות, אָבער פֿאַר זיך אַליין, גאָרנישט. צום באַדויערן בין איך אַן ערלעכער מאַן. אָבער עס מוזן דאָך זײַן ערלעכע וועגן, ווי אַזוי איר זאָלט קענען פֿאַרבעסערן אײַער לאַגע. אָ, דאָס וואָלט געמעגט האָבן צו טאָן מיטן פּרינץ באַנקירן. און זיי קוקן אויף מיר ווי אויף עפּעס דאָרט אַן אָנגעשטעלטן, אַ שטיק מעבל אין פּרינץ פּאַלאַץ. אפשר, אפשר קען איך העלפן? דו? דו וועסט מיר העלפן? האַ-האַ-האַ-האַ! גלויב מיר, ראָטשילד, ווי נאָר דו וועסט חתונה האָבן, וועסטו אַליין דאַרפן, מען זאָל דיר העלפן. ווייל דו וועסט האבן גענוג אייגענע פראבלעמען. אבער אפשר ווען מיר לייגן צוזאמען אונזערע פראבלעמען וואלטן מיר געקענט געפינען אן אויסוועג. איך מיין, איר מיט אייער פאזיציע און איך מיט מיין אמביציע, מיר וואלטן געקאנט. ווערן געהאנגען. ניין! ווערן רייך! רוטשילד, דו געפעלסט מיר. אויב דו וועסט צופעליג זיין אין העסן, שטאט מיר אפ א וויזיט אין פאלאץ. וואס? איך קום הויכגעשעצטקייט. וואס? 2000 טאלער! 2000 טאלער! 2000 טאלער פאר מעקלעריי? איר רופט זיך באנקירן? איר זייט ווי די מייז וואס קריכן זיך איין אין גרויסן קעסט פון מיין פארמעגן. אה! כ'האב באלד געוואוסט עס שטינקט ביי זיי דער קעסט פון מויל. הום! קוק עס נאר אן, זעט נאר די שפיציגע ציינלעך, די גרויע באוואקסענע אויערן. דרייט זיך נאר אויס. הויכגעשעצטקייט, איך בעט אייך. פארמאך דאס מויל און פיר אויס מיין באפעל! הויכגעשעצטקייט, רוטשילד איז דא. רוטשילד? דער מטבע הענדלער. אה, רוטשילד! אה, דו ביסט שוין ווידער דא? האסט שוין עפעס א זון? הויכגעשעצטקייט, איך האב ערשט נישט לאנג חתונה געהאט. ווייסט וואס? איך האב מער ווי 46 זין, און איך האב קיינמאל נישט חתונה געהאט. הויכגעשעצטקייט, איך האב געבראכט, איך האב געבראכט מטבעות, אויב מען מעג. מען מעג. א וואונדערבארער פארטרעט פון נעראן. הום. א זעלטענע מטבע אין א גוטן צושטאנד, אבער איך האב פיינט נערא. איר ווייסט פארוואס איך האב אים פיינט, הא? ווייל נערא האט געפידלט הויכגעשעצטקייט. רוים האט געברענט. זעט נאר! נישט קיין וויידלען און נישט קיין קעפ. דו, רוטשילד, דו זאג זיי פארוואס איך האב פיינט נערא. דער הויכגעשעצטער האט פיינט נעראן, ווייל נערא האט געמישט זיינע זילבערנע מטבעות מיט פאלשע. דאס האט פאראורזאכט אן אינפלאציע אין דער עקאנאמיע און געבראכט צום פאלן פון דער רוימישער אימפעריע. בראווא, רוטשילד, בראווא, בראווא. אבער זאג מיר, רוטשילד, צו פילט זיך א קלוגער מאן פון נידעריגן שטאם אויך אזוי איינזאם ווי א קלוגער מאן פון העכסטן שטאם? טיילמאל, הויכגעשעצטקייט, אבער איך בין נישט איינזאם, איך האב א טייערע ווייב. וועט זי דיר דערלאזן אהערקומען קומענדיגע וואך שפילן מיט מיר א שאך? זיכער! אבער געדענק, רוטשילד, שפיל גוט, אבער פארשפיל 200 טאלער פאר דער מטבע. אבער איך האב געבעטן נאר הונדערט. איך גיב דיר נאר הונדערט און זיי וועלן דיר געבן די רעשט. און דו וועסט מיר די הונדערט צוריקגעבן. עס איז מיין געבורטסטאג היינט און איך בין ברייטהארציג געשטימט. ער ווערט ערגער פון טאג צו טאג. מיינע הערן, ווען איך זאל קענען געפינען אן עצה ווי אזוי איר זאלט נישט דארפן מער אויסצושטיין אזויפיל באליידיגונגען. אבער צום באדויערן, ניין, איך זע עס נישט. ס'איז אוממעגליך. נו, רוטשילד, לאמיר הערן. יא, לאמיר הערן. ווי וואלט עס געווען א שטייגער ווען איר זאלט קענען געפינען עמיצן וואס זאל אייך זיין אין פארדינען אין הויז פון פרינץ, איינער וואס איז געוואוינט אז מען זאל אים דערנידעריקן און באליידיגן. איינער פון אזא נידעריגן שטאנד קען נישט האבן צו טון מיטן פרינץ. איך האב צו טון מיט אים. מיט די אלטע מטבעות. איר דארפט נישט האבן קיין דערפארענעם באנקיר ער זאל אייך טון אזוינע קליינע געשעפטן, און איך וועל אייך רעכענען א קליינעם פראצענט. דאס איז אוממעגליך, רוטשילד, מיינע הערן, אוממעגליך! דער פרינץ האט באפוילן אז ווען איר קומט צו אים זאלט איר טראגן די געלע לאטע. אבער מיר זענען נישט קיין אידן. איר זייט אויך נישט קיין מייז, אבער איר קענט דעם פרינץ. איבעריגנס, אונזער נייער אנגעשטעלטער, מאיר רוטשילד, וועט שוין אכטונג געבן אויף דעם פרינץ געשעפטן ווען מען וועט קאנטראלירן די ביכער. איך וועל איבערטראכטן אייער אנבאט. איך וועל אייך, מיינע הערן, לאזן וויסן. און געדענק, רוטשילד, ס'איז דיין פליכט. אוודאי, ס'איז מיין פליכט. ס'האט געארבעט, ס'האט זיך איינגעגעבן, אבער געדענק רוטשילד, דאס וועט דיר קאסטן. דו וועסט מיר דארפן געבן א העלפט פון די אלע געשעפטן וואס דו וועסט מאכן מיטן פרינץ אין דער צוקונפט. אבער דערווייל בין איך בלויז א שיק יונגל אין דער באנק. מאך נישט קיין אנשטעל מיט מיר, רוטשילד, איך שווער אז אויב ס'וועט זיך געפינען ווער וואס וועט אויסגעפונען א מאן מיט א מער געשליפענע מויל פון דיר. איז ער געניאל. איר מאכט א טעות מיין פריינד, מיין ציל אין לעבן איז נישט צו כאפן אזוינע קליינע מייז, מיין ציל אין לעבן איז צו כאפן קעניגרייכן. אבער דו דארפסט פארשטיין רוטשילד, איך בין לויאל צום פרינץ. בלייבט לויאל מיין פריינד, איך לייג אייך נישט פאר קיין קאנספיראציע, איך לייג אייך פאר א פארבינדונג מיט פרינצן. וועלכע פרינצן? מיינע זין. זין, איך דארף זיך פרינצן, פארוואס נישט קעניגן? אליין וואס קען איך דען טון? קען גיין נאר אזוי ווייט, אבער מיט זין. זין קענען מיר געבן מאכט, זין בינדן א פעסט זין בויען א קעניגרייך, גיב מיר גאטעניו גלייך די באזונדערע גאטעניו מיר. ס'איז א זון. ס'איז א זון. זין גיבן א מאן א ציל מיט זין חלומות איך שפין, זין האבן דאס וואס איך וויל, זיי שטעקן פליגלען מיר אויס, כ'האב געוואלט בלויז אין מיין הויז. ס'איז א זון. ס'איז א זון, אוי גאטעניו אין הימל, ביסט געווען גוט צו מיר, און איצט כ'וועל האבן פיל. ס'איז א נער. יא, איך הער, ס'איז א זון. זין גיבן א מאן גליקן, זין פירן דאס געשעפט, מען קען זיי צום פרינץ שיקן, פון זין נחת מען שעפט. פאראן אזויפיל צו טון, און מיר הייבן ערשט אן, נאר מיט זין ביי דער זייט, מען קען גיין גאר ווייט. ס'איז א זון. ס'איז א זון. גוטעלע, איך האב באשלאסן אז ס'איז צייט פאר אונזערע זין ארויסצוהעלפן אין געשעפט. זין שותפים צום פארמעגן, זין וואקסן יורשים אויס, פארוואס פאר יענעמס וועגן זאל איך ווערן גרויס? כ'בין געבענטשט מיט גאט, פיר זין צו גאט און לייט. אמשל! יא, פאפא! אמשל! נעם דיר דאס גוט אריין אין זינען וואס איך גיי דיר יעצט זאגן, הא? יא, פאפא! רוטשילדס ציל איז באדינען קונים, גוט באדינען איז רוטשילדס וועג, מיר ארבעטן שווער צו זיין ווערט די קונים, רוטשילדס נאמען איז אונזער פארמעג. אז נעם דיר דאס גוט אריין אין קאפ אריין, הא? יא, פאפא! שלמה! יא, פאפא! שלמה! איך וויל אז דו זאלסט זיין אזוי קלוג אזוי ווי דער וועמענס נאמען דו טראגסט. יא, פאפא! אבער זיי נישט צו קלוג, הא? יא, פאפא! אויב וועל זיך דערוויסן דו טוסט ליגן זאגן, וועל איך דיך שלאגן, פארגעס עס נישט, געדענק זשע תמיד אז מיר טראגן רוטשילדס נאמען, פארשעם עס קיינמאל נישט. הערט זיך איין, לאמיך זעהן צו איר געדענקט וואס איך האב אייך געזאגט, נו? רוטשילדס ציל איז באדינען קונים, לייט זיך אויס. גוט באדינען איז רוטשילדס וועג, שלמה? ארבעטן זיך שנעל צו זיין ווערט די קונים, רוטשילדס נאמען איז אונזער זשע תמיד אז מיר טראגן רוטשילדס נאמען, פארשעם עס קיינמאל נישט. איר געדענקט דאס און איר זאלט עס קיינמאל נישט פארגעסן, הא? יא, פאפא. נתן? יא, פאפא. נתן? יא, פאפא. נתן, דו האסט א גוטן קאפ. יא, פאפא. דו ביסט א מתמיד? א דאנק, פאפא. אבער דו ביסט אן אקשן! יא, פאפא. דו הערסט נישט וואס איך זאג? איך ווייס, פאפא. טא הער זיך צו! יא, פאפא. ווען א קונה טראכט, ווארט צו א מינוט. ווען א קונה טראכט, ער ווייסט נישט וואס צו טון, גיב נישט אויף, האב געדולד, מיר טארן דאס קיינמאל נישט פארגעסן, אויב ווילסט עסן, פארקויף. נו, חזר איבער וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, הא? ווען א קונה טראכט, ווייסט נישט וואס צו טון, האב געדולד, גיב נישט אויף, מיר טארן דאס קיינמאל נישט פארגעסן, אויב ווילסט עסן פארקויף. נישט שלעכט, נתן, נישט שלעכט! ראטשילד ציל איז פארדינען קונים, און מען וועט זיי שלאגן, מיר עסן נישט. יעקב, דו ביסט צו יונג, גיי און העלף דער מאמע. איך בין אלט גענוג, פאפא, לאז מיך ארבעטן אין געשעפט. יעקב! איך קען חשבונען און שרייבן, איך ווייס גוט אלע ריידן, איך ווייס ווער עס קומט קויפן, און ווער ס'וויל מיט א גניבה אנטלויפן. היי, זייער גוט! קום יעקב, יעצט קענסטו ארבעטן מיט דיינע ברידער. א דאנק, פאפא. נו, יונגלעך! איך קען איי, זייער גוט, יונגלעך! און איצט, יונגלעך, צו דער ארבעט! די ראטיקן זינט פירן דאס געשעפט, מען קען זיי צום פרינץ שיקן, פון זיי נחת מען שעפט, פאראן אזויפיל צו טון, און מיר הייבן ערשט אן, נאר מיט זיי ביי דער זייט, מען קען גיין גאר ווייט. ס'איז א זון. ס'איז א זון. א גוטן טאג, פרוי בלום. א גוטן טאג, פרוי רוטשילד. א גוט מארגן אייך, פרוי בלום. מיט וואס קען איך אייך באדינען? איך וויל וויין. זיסן רויטן וויין. מיר האבן גראד היינט אן אויספארקויף פון רוטשילד'ס אייגענעם וויין. צוואנציג פעניג א פלאש. אבער ווייסער וויין איז דאך ביליגער. ווייסן וויין רופט איר וויין? ס'איז דאך עסיג! כ'בין זיכער אז אונזער וויין וועט אייך שמעקן. ווי אלט איז דער וויין? פון יולי, א וואונדערבארער חודש. נא, פארזוכט. גיט א זופ. גיט אמאל אביסל פארגעניגן. אנשל, א גוט מארגן. אנשל, דו האסט אפשר אפאר לייכטער? נישט צו טייער. לייכטער? זיכער. אבער זיי זענען דאך נישט קיין פאר. זיי זענען יא א פאר, פרוי סיגל. נעמט למשל אייך און אייער מאן. איר זעט אויס אנדערש פון אים און דאך זענט איר א פאר. ניין, איך וויל נישט. איך האב ליב אז די ליכט זאלן זיין פון דער זעלבער מאס און זאלן זיך אויסברענען צוזאמען. איר זעט, פרוי סיגל? ס'איז די זעלבע מאס. גאנץ שיין, איך וועל זי, איך וועל זי נעמען. א גוט מארגן אייך, פרוי סיגל. א גוט מארגן, יעקב. או, דו קענסט מיר אפשר אויסטוישן צוואנציג פראנקפורטער קראנען אויף האמבורגער געלט? זיכער! צוואנציג פראנקפורטער קענען באטרעפן אזוי גוט ווי זעקס מארקן, זיבן פעניגס, א האלבן פלארין און צוויי העלערס. וואס זאגט דען דיין קעפעלע? מיין דוד איז אין זעלבן עלטער ווי דו און ער קען זיך אפילו נישט אנטון אליין. יעקב קען אויך נישט, אבער טוישן געלט קען ער. איר פארט באזוכן אייערע קרובים אין האמבורג, פרוי סיגאל? יא, איך פאר היינט אוועק. מיין זון און זיין ווייב האבן מיר איינגעלאדן אויף א חודש. אויף ווידערזען אין א חודש ארום, פרוי סיגאל. איר טראכט אז איך וועל קענען אויסהאלטן א חודש אין פארשלאכעטן הויז פון מיין שנור? כ'וועל אייך זען אין א וואך ארום. האט א גליקליכע רייזע. איר ווילט אפשר זאגן אז דער וועג קיין האמבורג איז נישט קיין אזא זיכערער? איר ווייסט איך זארג זיך אויך אביסל וועגן דער רייזע, אבער איך טראכט אז אין האמבורג איז פארט רואיגער ווי דא אין פראנקפורט. דא איז דאך געפערליך. דער המון האלט זיך אין איין אריינרייסן אין געטא. געפערליך. א גוטן טאג. גוטן טאג. נו, גוט, איך נעם נאך א פלאש. פרוי בלום, ער האט דאך שוין געקויפט א פלאש. כ'האב זיך איבערגעלייגט, גיב מיר נאך פינף פלעשער. פינף? פארוואס נישט? כ'וועל זיי דארפן פאר יום טוב. אבער פרוי בלום, ס'איז דאך שוין נאך די יום טובים. ס'וועלן זיין אנדערע יום טובים. איר פארקויפט דא אלטע מאנטלען? ניין, מיר פארקויפן דא נאר נייע סחורה. צופעליג האב איך אן אלטן מאנטל וואס איז געבליבן פון פאראיארן. אבער פאפא האט אונז געהייסן אוועקגעבן דעם מאנטל צו אן ארימאן. און וואס טו איך? ס'איז צו גרויס. אבער דער פרייז איז קליין. דער מאנטל זייער פאר צוויי פעניגס. ניין, ניין, איין פעניג. גיב אים דעם מאנטל אומזיסט. ער איז אריינגעקומען ווי א קונה און דו ווילסט אז ער וועט ארויס ווי א בעטלער? דער מאנטל זייער פאר איין פעניג. איך נעם אים. איין פעניג. יא. איין פעניג. טראג אים געזונטערהייט. נתן, לייג אריין דאס געלט אין דער צדקה פושקע. וועסט אים געבן דעם פעניג ווען ער וועט קומען בעטן א נדבה. דאס איז שוין איינמאל געווען א טראנזאקציע. פארוואס האסטו אים נישט געגעבן דעם מאנטל אומזיסט? ווייל אזוי ארום האבן מיר געמאכט א געשעפט. אי מיר האבן געגעבן צדקה, אי מיר זענען פטור געווארן פון אן אלטן בגד. א גאנצע חכמה, יא. פאפא וויל נישט אז מיר זאלן זיין צו קלוג מיט די קונים. פאפא וויל אויך נישט מיר זאלן זיין נאראנים. ווער איז א נאר? מיר האבן רייך פארקויפט פאר שפיציגע יארמולקעס. צו זיין עס איז דאך חוצפה'דיג צו אן עלטערן ברודער. איז דאס דער לעצטער געבאט? ניין, אבער דאס איז. דער פאפא גייט! פאפא איז! נו, נו, הערט אויף! הערט אויף! אריין אין קעלער אריין! גייט שוין אריין אין קעלער אריין פון דעם! נתן! יא, פאפא! נתן! קום, פאפא! אנשל! יא, פאפא! שלמה! יא, פאפא! יעקב! יא, פאפא! קלמן! יא, פאפא! יא! זע נאר וואס זיי האבן דא געטון. חוץ אזוי פיינט, פאפא! איך וויל דאס מער נישט הערן, דו הערסט? אבער זיי האבן אונז פיינט! איך וויל דאס נישט הערן. מיר זענען א משפחה, און זיי זענען א המון פון ווילדע חיות וואס האבן נאר האס אין הארצן. האס, האס קען פארבינדן אט אזא המון פון ווילדע חיות, אבער האס קען נאר צעשטערן און צעשמעטערן אזא משפחה ווי מיר זענען. קלמן! יא, פאפא! גיב נאר א קוק צו עמיצער דארף האבן הילף. יא, פאפא! צו, ייִנגלעך, צו דער אַרבעט! אך, כ'האב שוין געזען ערגערס, ארום פערציג טאלער היזק, נישט אזוי שלמה? זעכציג אנשל, דו רעכנסט שוין ווידער הויפט פרייזן? נתן, גיב נאר א קוק צום קאניאק, דו האסט אים פארגעסן צו באהאלטן, און זיי האבן אים אריינגעגאסן דעם טאבאק אריין, מיר וועלן אלץ דארפן ארויסווארפן. ניין, ווער זאגט ארויסווארפן? מיר דאס האלטן. מארגן וועלן מיר מאכן אן אויספארקויף פון טאבאק מיטן טעם פון קאניאק. קום, איז עמיצער פארוואונדעט געווארן? נישט אזוי ערנסט, פאראיאר איז געווען ערגער. פארוואס איז דאס אזוי יעדעס מאל ווען זיי האבן נישט קיין גערעטעניש, און יעדעס מאל ווען מען העכערט זיי די שטייערן דארפן מיר דערפאר באצאלן? פונקט ווי מיר וואלטן געווען שולדיג אין זייערע צרות. אוי וואלט איך געוואלט זיי געבן אביסל פון אונזערע צרות. דו מיינסט צו דעמאלירן זייער הייזער? ניין, זיי זאלן זיך באהאלטן אין אונזער קעלער צוזאמען מיט דיר שלמה. דו רעכנסט זיך בעסער מיט דיינע ווערטער ווען דו רעדסט וועגן מיר. דו רעדסט וועגן א צוקונפטיגן באנקיר. דער קעלער איז ניט אזוי שלעכט. איך געדענק ווען איך בין געווען א קינד האב איך געמיינט ס'איז אזא שפיל. א שפיל? א שיינע שפיל! א שפיל וואו מיר זענען אלעמאל די פארשפילטע. איך פיל זיך ווי א נאר יעדעס מאל ווען מיר דארפן אראפגיין זיך באהאלטן. דו וואלסט זיך געפילט אסאך ערגער ווען דו גייסט נישט אראפ אין קעלער. יעקב, גיב מיר דאס דענישע בוך. ווען יא דעניש, יא און פראנצויזיש. פאפא גיבט קיינמאל נישט אויף. ווייל פאפא וויל אז מיר זאל זיין גרייט פאר יעדע געלעגנהייט וואס הער בדורות וועט פאר אונז געפינען. דו מיינסט אפאר נייע קונים פאר פאפא'ס אלטע מטבעות? וואס דען, אן אמת'ע באנק? יעקב, ווי אזוי זאגט מען בארגן אויף דעניש? בארגן זאג מיר נישט זאג נו, נו. ברעך נישט דעם קאפ! ווען מיר וועלן אמאל ווערן באנקירן, וועלן מיר קענען זאגן אין פיר שפראכן, NSF. ייִדן פֿון פֿראַנקפֿורט, די געטאָ איז פֿאַרמאַכט. ייִדן פֿון פֿראַנקפֿורט, די געטאָ איז פֿאַרמאַכט. נתן, וואָס איז, נתן? פריער בארויבן זיי אונז, דערנאך פארשליסן זיי אונז, פונקט ווי מיר וואלטן געווען די רויבער, נישט זיי. געלויבט צו גאט, דאס מיינט אז זיי זענען אויף יענער זייט וואנט. זיי לאזן אונז אפילו נישט אריין אין א שטאטישן פארק, ביי אידן און ביי הינט איז פארבאטן. שפאצירן אין א שטאטישן פארק צוזאמען מיט אלע קעשענע גנבים. און וואס איז מכח די עקסטרע שטייערן וואס מיר דארפן צאלן פאר זיי? דו פארגעסט אז עס שטייט געשריבן גיב צו צעזער'ן וואס געהערט צו צעזער'ן. מאמע, דאס איז דאך פון נייעם טעסטאמענט. נו, זיי קענען דאך נישט תמיד זיין אומגערעכט. פארוואס זאלן זיי זיך זארגן צי זיי זענען גערעכט אדער אומגערעכט? וואס מאכט עס זיי? זיי געפינען זיך דא. און ווען קיין באגרענעצונגען. די גאנצע וועלט געהערט צו זיי. וואס דארף מען די וועלט? מיר האבן גענוג. מיר האבן גענוג. מיר האבן א דאך איבערן קאפ, קליידער אויפן לייב, מיר האבן פרנסה מער ווי גענוג, אפילו א נדבה צו שענקען. נאך וואס מער טוט איר בענקען? מיר האבן גענוג, וואס דארפט איר מער? וואס דארפן מיר מער? וואס דארפן מיר מער? וואס וועלן מיר אין? האבן אלץ, האבן אלץ וואס אנדערע האבן ווילן מיר אויך. עס קומט אונז פונקט ווי זיי, פונקט ווי זיי, קומט אונז אויך. מיר זענען אנגעשטעקט, אנגעשטעקט, אנגעשטעקט מיט א שרעקליכן באגער. מיר ווילן האבן אלץ, האבן אלץ, וואס זיי אן א שער. אין וועלכן ספר שטייט עס געשריבן אז מיר דארפן נאר דאס און נישט מער? דאס דאזיקע געפיל האט ארומגענומען אונז. מיר ווילן האבן אלץ, האבן אלץ, פונקט ווי זיי. אלץ, ס'קאסט גארנישט צו זיין א איד, וואס דארפט איר מער? מיר דארפן, מאמע. ס'איז זייער טייער פאר א איד צו זיין א מענטש. נתן, ביסט אלץ קומט ווען מען ווארט. ס'קאן זיין אז אלץ קומט צו די וואס ווארטן דארט, אבער נישט צו אונז דא. אבער דא נישטא אזא גליק. נאר דא מיר זיינען פארשטעקט צווישן ווענט און ווינקלען, קיין ליכט טוט דא נישט פינקלען, מיר ווארטן, ווארטן, ווארטן יעדן טאג און נאכט. מיר שטרעקן די הענט אויס פאר נישטיקע פלוים, זייענדיג צופרידן צו קריגן צוגעווארפן ברעקלעך בלויז. אבער אלץ ליגט נאר אין די הענט דארט. נאר דארט. נאר דארט, נאר דארט. נאר דארט. נאר דארט זיינען מענטשן נישט אנדערש פון אונז, נישט בעסער, נישט קליגער, נישט אנדערש פון אונז, בלויז זיי זיינען דארט און מיר זיינען דא, יאר איין יאר אויס, נאר דא, מיר ווילן האבן אלץ, האבן אלץ וואס אנדערע האבן ווילן מיר אויך. קוקט אונז פונקט ווי זיי, פונקט ווי זיי, קוקט אונז אן. מיר זיינען אנגעשטעקט, אנגעשטעקט, אנגעשטעקט מיט א שרעקליכן באגער. מיר ווילן האבן אלץ, האבן אלץ, וואס זיי אן א שרעק. פאפא האט אונז געלערנט ס'איז דא א שפאלט אין דער וואנט. אייער פאפא. האט געזאגט אז ליגט אין אונזערע הענט. צו פארשן. צו געבן צו שטופן ביז עס פאלן איין די ווענט און מיר האבן אלץ, האבן אלץ, פונקט ווי אנדערע אויך. אייער פאפא פארדרייט אייך די קעפ מיט משוגענע פלענער, באנקירים, פרינצן, פאלאצן, צו וואס? מיר האבן גענוג, מיר האבן גענוג, מיר האבן א פייער אין אויוון, עסן אויפן טיש, א טייערע משפחה, אויף שבת פלייש און פיש, מיטן אויבערשטנס ברכה אין גן עדן אן ארט, מיר האבן גענוג, וואס דארפט איר מער? וואס? אידן פון פראנקפורט, די געטא איז פארמאכט. אוי מאמע, ס'וועט קאסטן אוצרות פטור צו ווערן פון דעם שלאף-ליד. מיר האבן גענוג. א גוטע נאכט. בודורוס? יא, הויכגעשעצט. ס'איז נאך נישט געקומען קיין ענטפער פון באנאפארט? נאך נישט געקומען, הויכגעשעצטקייט. מאדנע. איך ווייס אז באנאפארט באדארף געלט, און איך האב אים פארגעלייגט אויסגעצייכנטע באדינגונגען. ער איז א סאלדאט, הויכגעשעצטקייט. ער האט ליבער צו פארכאפן ווי צו פארהאנדלען. ער וועט נישט וואגן איבערצוקערן די פינאנצן פון דער וועלט מיטן פארכאפן העסן. זאל ענגלאנד און עסטרייך מיט אים קעמפן מיט זייערע קאנאנען, איך וועל אים האלטן פון דערווייטנס מיט מיין גאלד. איז לאז מיר וויסן גלייך ווי נאר ס'וועט קומען פון אים אן ענטפער. הויכגעשעצטקייט. ווי וואגט איר מיר צו שטערן אין מיין ארבעט? הויכגעשעצטקייט, עס האנדלט זיך דא וועגן א זייער וויכטיגן ענין. נו לאמיר הערן, אבער מאכט עס שנעל. הויכגעשעצטקייט, אייער פעטער קריסטיאן דער קעניג פון דענמארק האט אונז ווידעראמאל געבעטן מען זאל רעדן מיט אייך אין זיין נאמען. אינפארמירט מיין פעטער אז מיין הארץ גייט אויס פאר דענמארק, איך האב מיטלייד מיט אים, אבער איך קען אים נישט טרייסטן אין זיין טרויער און לייען אים מיין געלט. בודורוס, קענסטו מיר נישט געפינען קיין אנדערע באנקירן וואס וואלטן געגעבן דענמארק אן הלוואה? איך גלויב אז יא. איך גלויב אז איך האב דעם ריכטיגן מאן, הויכגעשעצטקייט. אבער געדענק, בודורוס, זאל עס בלייבן א סוד צווישן אונז. איך האלט אויס צו לייען מיין פעטער געלט אויף 8%, אבער ער טאר קיינמאל נישט וויסן אז דאס געלט קומט פון מיר, ווייל ווי דו ווייסט אז הלוואות צו קרובים פארוואנדלען זיך צום סוף אין מתנות. אה, רוטשילד, עס טוט מיר לייד, אבער איך האב היינט נישט קיין צייט פאר שאך. היינט הויכגעשעצטקייט בין איך געקומען וועגן א מסחר. כ'האב געזאגט מיינע באנקירן אז איך האב גארנישט פאר זיי. היינט בין איך געקומען וועגן מיינע אייגענע געשעפטן. זעלטענע מטבעות? ניין, הויכגעשעצטקייט, היינט האב איך אייך געבראכט דאס גרעסטע פארמעגן וואס איך האב, מיינע זין. פארשטיי איך נישט, פארוואס גייען זיי אנגעטון ווי ס'וואלט געווען א שטורעם? דער הויכגעשעצטער ווייסט אז אונזערע אוצרות, אונזערע טייערע אוצרות האלטן מיר אין זיכערע פלעצער, און איך בין זיכער אז דער הויכגעשעצטער ווייסט אויך אז אין דענמארק איז איצטער זייער קאלט. דענמארק? דו ווילסט מיר זאגן אז זיי זענען די אלע די. דער הויכגעשעצטער האט געוואלט אומבאקאנטע באנקירן, האב איך זיי געבראכט. אבער געבעטן אז זאל זיין א סוד און נישט קיין סקאנדאל. ווען דער הויכגעשעצטער וואלט פרובירט זיי בלויז צו פארהערן, דאן וואלט ער זיך איבערצייגט אז זיי זענען שוין זעהר גוט. נו לאמיר הערן, נו. הויכגעשעצטקייט, איך האב א פלאן ווי אזוי די הלוואה צום דענישן קעניג זאל דורך דער ראטשילד פירמע אויסגעצאלט ווערן אין ראטעס. דא איז א פלאן ווי אזוי עס זאלן געמאכט ווערן די צוריקצאלונגען צום הויכגעשעצטן דורך די ראטשילד. הויכגעשעצטקייט, דאס איז די ליסטע וואס מיר האבן געמאכט פון דענישע פארמעגן וואס מיר וועלן נעמען אלס פארזיכערונג אויב די הלוואה וועט נישט צוריקגעצאלט ווערן. קארן, ווייץ, מילכווארג, אגריקולטור. הויכגעשעצטקייט, דער יערליכער איינקונפט אין פישפאנג פון באלטישן ים ביז צום צפון ים, פלארענדעס, טאסק, פארעלן, זילק. וואס צום טייוול פלאפלסטו דא? הויכגעשעצטקייט! הויכגעשעצטקייט! מיין ברודער האט אויסגערעכנט די פיש אין דעניש וואסער ווען ליגאטאלע מיין געמאט. מיין ברודער האט מיר געזאגט כ'זאל רעדן אביסל לאנגזאמער, דזשעק באקלעגן קיין שטובער. פאנטאסטיש! און קומט דא צו גיין מיט אייער דענישן פישמארק לשון און אויסגעטראכטע טאבעלעס, און איך דארף אייך פארטרויען די פארהאנדלונגען פון א קעניגליכער הלוואה? אפשר וועט דער הויכגעשעצטער א קוק טאן אויף די ליסטעס? זענען דאך אבער בלאנק, ליידיג. נאטירליך, דעם הויכגעשעצטנס הלוואה מוז האבן פולשטענדיגע געהיימניש. ער וואלט עס קיינמאל נישט פארטרויט עימיצן וואס קען נישט האלטן די אלע דעטאלן אין קאפ. זע נאר א עזות דאס האט. זייט מיר מוחל הויכגעשעצטקייט, ביי אונז הייסט דאס חוצפה. מער דענישע ווערטער? ניין, הויכגעשעצטקייט, דאס איז א אידיש ווארט, און עס מיינט צו האבן אזא מין קוראזש וואס זאל קענען פארוואנדלען אן אומגליק אין א טריאומף. און אייערע מענטשן לערנען דאס צו אייגענע זין? ניין, הויכגעשעצטער, אייערע מענטשן לערנען דאס אונזערע זין. ווי רופט מען די וואונדערס דיינע? נאָך קאַרמען! יעקב! שלמה! אמשל! דאס זענען נעמען פאר קעניגליכע באנקירן? טאקע? ווער וועט זאגן אז איר האט א פארבינדונג מיט זיי? ס'איז באוואוסט אז אלע מיינע באנקירן קומען פון פראנקפורט. אה, דערפאר האבן מיר טאקע געדונגען א פלאץ אין האמבורג. רוטשילד, צו פירן א באנק דארף מען קענען, מען דארף האבן ספעציעלע קענטעניש, פארשטייסט? זיכער! איר קענט זיי פרעגן וואס איר ווילט וועגן אייראפע'ס פינאנצן, וואלוטע, באנדס. אה, פריער פון אלץ וויל איך וויסן, דו, וואס איז א באנקיר? א באנקיר, הויכגעשעצטקייט, איז איינער וועמען מען פארטרויט די פארמעגנס פון אנדערע. זיינע פעאיגקייטן ווייזן זיך ארויס אויב ער ווייסט ווי אזוי אויסצונוצן דאס געלט וואס מען האט אים אנפארטרויט. ער איז גענוג א נודניק צו זיין א באנקיר. דו. הויכגעשעצטקייט, א באנקיר איז א מאן וואס קען אליין מאכן דעציזיעס און קען אויך ריזיקירן. מיט שכל אויסגערעכנט. נו, איך זע אז זיי ווייסן וועגן מסחר. אבער וואס ווייסן זיי וועגן מיינע געשעפטן אדער וועגן דענמארק? הויכגעשעצטקייט! דענמארק איז א פארבינדעטער פון באנאפארט. די ענגלענדער האבן נאר פארניכטעט דענמארק'ס שיף-פלאט און איר קעניג דארף געלט צוריקצובויען זיינע פארטיידיגונגס קרעפטן. דער הויכגעשעצטער דארף האלטן זיין הלוואה בסוד סודות אזוי אז ענגלאנד זאל אפילו נישט האבן קיין פארדאכט אז דער פרינץ איז נישט אויף איר זייט. ריכטיג, וויכטיגע סיבות. קלוגע יונגען. אבער דאס מיינט נישט אז איר וועט וויסן ווי אויסצונוצן יעדע געלעגנהייט צו מאכן פראפיטן. דער הויכגעשעצטער וועט זיין אזוי גוט דאס צו לערנען מיינע זין. הערט זיך צו און פארשטייט. מלחמות מאכן געלט און שלום מאכט געלט. אבער מער פון אלץ, געלט מאכט געלט. איר קענט עס ארויסקריגן פון די ארעמע אדער דורך איבערכיטרעווען די רייכע. איך פערזענליך האלט פון האנדלען מיט קעניגן און מלוכות, ווייל קרוינען האלטן זיך אויף קרעדיט. איר פארשטייט? יא! נו גוט, קומט צוריק אין פינף יאר ארום, וועל איך אפשר פאר אייך עפעס האבן. אין פינף יאר ארום הויכגעשעצטקייט? זיי זענען גרייט שוין איצט? רוטשילד, אט די זענען צו יונג. זיי זענען 5000 יאר אלט! רוטשילד, צום טייוול! כ'קען זיך נישט ערלויבן אז אזעלכע פראסטע פשוטע אידן זאלן טון פאר מיר געשעפטן. מיינע זין זענען נישט קיין פשוטע. רוטשילד, האסט פארגעסן וואו דו געפינסט זיך? בודורוס, ווייז זיי נאר די פעדלער די טיר. טוט ווי איר פארשטייט, הויכגעשעצטקייט. הויכגעשעצטקייט, מיר וועלן זיין צוריק אין א יאר ארום ווי איר האט באפוילן. כ'האב געזאגט אין פינף יאר ארום. צווישן אונז פינף וועלן מיר זיין אין א יאר ארום פינף יאר עלטער. איר פארשטייט גאנץ גוט וואס איך מיין. הויכגעשעצטקייט, מיין ברודער וויל אייך שטארק דינען. דינען זיך מיינסטו, הא? הויכגעשעצטקייט, ווי אזוי קענען מיר גוט זיך דינען, איידער מיר דינען גוט פריער אייך? טאקע? יא, הויכגעשעצטקייט, זיכער. ס'איז פאראן א ווערטל אז צו געווינען א פערד-געיעג מוז דאס פערד און דער רייטער אנקומען צוזאמען. כ'האב קיינמאל נישט געהערט פון אזא ווערטל. איר זייט גערעכט, איך האב עס נארוואס אויסגעטראכט. רוטשילד, דיינע זין זענען אינגאנצן געראטן אין דיר מיט זייער חוצפה. אבער איך ווייס נישט, אין א קאמפליצירטע סיטואציע ווער מעג. הויכגעשעצטקייט, ווען איך וואלט געווען אין אזא סיטואציע וואלט איך זיך אליין געפרעגט, וואס וואלט דער הויכגעשעצטער געטאן? און געטאן וואלט איך וואס איר וואלט געטאן. אבער ווי אזוי וואלט איר געוואוסט וואס איך וואלט געטאן? הא? איך בין זיכער אז איר וועט באלד האבן אויף דעם אן ענטפער אויך. נו גענוג! נאר וואו גייט איר? איר פארט נישט קיין דענמארק אלס מיינע פארטרעטער? און דו, רוטשילד, ווען דו'סט קומען דעם קומענדיגן מאל, ברענג מיר אויך טעכטער, הא? מיר האבן געהערט אן אומגלויבליכן פלאן. הויכגעשעצטער, איר האט באשטימט אט דעם משרת רוטשילד מיט זיינע זין פארן קיין קאפענהאגען צו פארהאנדלען אין אייער נאמען וועגן א קעניגליכער הלוואה? צו פירן פינאנצן איז ווי צו פירן א קאמף, און צו געווינען דעם קאמף דארף מען נוצן דאס בעסטע געווער. איר מיינט אז מיר גייט אן וואס מיין געווער איז געמאכט געווארן אין דער געטא? הויכגעשעצטער, אנצושטעלן אזעלכע מענטשן מיינט צו פארוואנדלען דעם פאלאץ אין א לאמבארד. דו זאגסט עס נאך איינמאל און איך צעברעך דיר דעם קאפ! ארויס! ווי וואגן זיי מיר צו זאגן דעות וועמען איך זאל אנשטעלן צו פירן מיינע פינאנץ געשעפטן? אזא חוצפה! און דאס? יא, הויכגעשעצטקייט? איך פארשטיי נישט פארוואס מיר האבן נאכנישט געהערט פון באנאפארט. זאל עס זיין א זומערדיגער שטורעם? איך גלויב אז ניין, הויכגעשעצטקייט. וואס קען עס זיין? דאס איז נאפאליאנ'ס ענטפער. שנעל באהאלט אלע פאפירן און ראטעווע אלץ דאס וואס דו קענסט ראטעווען. שטייט פאליציי מיניסטער און זיין מאיעסטעט נאפאלעאן באנאפארט וועלכער קען דא היינט נישט זיין צו באגריסן אייך און אנשטאט איך בין דא. די שטאט איז איצט אונטער פראנצויזישער יוריסדיקציע. דער וואס וועט ווערן געכאפט ביים פרובירן צו העלפן פרינץ וויליאם וועט גלייך דערשאסן ווערן. גוטע בירגער פון העסן, אייערע באפרייער נויטיגן זיך אין פינאנציעלער הילף. מיר פון אונזער זייט פארקויפן אייך דריי זאכן פון אומשאצבארן ווערט, ליבערטעי! עגאליטעי! פראטערניטעי! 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 איר, מעסיע! יא, איך מיין אייך, מעסיע! איר פאטראן, מעסיע! איר וועט זיין צופרידן אין דעם, מעסיע! פארקויפט פאר 100,000 פראנק! אין נאמען פון נאפאלעאן נעמט אונזער לאנד. איז עס נישט רירנד און איבערראשנד וויפיל ברייטהארציגקייט נאפאלעאנס נאמען רופט ארויס פון יעדער שטאט וואו מיר מארשירן אריין? א פאנפאל! Achsen drei, Kräfte neun, deine Leute Zu den größten Finanzmagneten Rothschild und Sie. Mit Hexer van der, keiner van der, keiner van der, Rothschild neu, Rothschild neu, Rothschild neu, Rothschild neu, die schöne Welt hat hier, oh yeah. Es gibt ein Sturm und Wetter, doch es geht um ein Schild. Und der Rothschild und Sie. פארדאנקען גאט איר זיינט דא צוריק. איי, גוטעלע, איך האב דיר געזאגט, דו האסט דאך נישט וואס צו זארגן. אונזער רייזע קיין דענמארק איז געווען א גרויסער דערפאלג. נו, מאמע, ווי געפעלן דיר עפעס דיינע העכסטע פארטרעטער פון פאלאץ? זיי געפעלן מיר שוין גאר, אבער ס'איז מער נישטא קיין פאלאץ. וואס? די פראנצויזן זענען אריין קיין העסן און פרינץ וויליאם איז אנטלאפן קיין פראג. דו מאכסט א טעות, גוטעלע. ניין, רוטשילד, זי מאכט נישט קיין טעות. ס'איז אויס מיט דיינע געשעפטן מיט פרינץ וויליאמס. די איינציגע זאך וואס ער בעט ביי דיר, דער פרינץ, איז אז דו זאלסט באהאלטן די ביכער אין וועלכע עס זענען פארשריבן אלע חובות וואס מען קומט אים אין אייראפע. איך פארשטיי. ער וויל אונזער קעלער, אבער נישט אונזער דינסט. דאס איז דאס איינציגע מיט וואס דו קענסט אים דינען ביים איצטיגן מאמענט. און וואס איז מכוח דער פארטרעטערשאפט פון ביים העכסטן רעפרעזענטאנטן-הויז? רוטשילד, ס'איז נישטא מער קיין רעפרעזענטאנטן-הויז. עס וועלן זיין אנדערע צייטן, אנדערע מעגליכקייטן. אנדערע? אבער נישט פאר מיר און מיינע זין. בלויז א פרינץ קען זיך דערלויבן צו זיין א פחדן. די חובות פון פרינץ וויליאם וועלן ווייטער זיין איינגעמאנט. רוטשילד, נאפאלעאן האט פארארדנט אפצושאפן דאס רעפרעזענטאנטן-הויז, און יעדער איינער וואס וועט העלפן דעם פרינץ וויליאמס וועט דערשאסן ווערן ווי א שפיאן. מאיר, ס'איז א גרויסע סכנה. נארישקייטן! ווער וועט דא שיסן אויף אפאר אפגעלאזטע פעדלערס וואס שלעפן זיך ארום איבער אייראפע? דו וועסט זיי פארשטעלן פאר פעדלער? אויב איך וועל לאזן מיינע זין איצט זיין אין קעלער. האב איך מורא אז ווען די מלחמה וועט זיך ענדיגן וועלן זיי נאך אלץ בלייבן זיצן אין קעלער. און איצט מוזן מיר זען אז איר זאלט ארויסגיין פון דאנעט בשלום. קלמן! יא, פאפא! די טיר פון קעלער! יא, פאפא! פון אונזער קעלער ציט זיך א טונעל וואס וועט אייך ארויספירן פון יענער זייט געטא ווענט. אזוי ארום וועט קיינער נישט זען אז איר גייט ארויס פון אונזער הויז. א דאנק, רוטשילד. איך גלויב אז מיר וועלן זיך נאך טרעפן. אויב איך וועל זיין מצליח, וועלן מיר זיך טרעפן אין פאלאץ, און אויב נישט, זוכט מיך אויפן פראנקפורטער יריד. און איצט קומט. א דאנק, מאדאם. יונגלעך, קומט אהער און הערט זיך צו מיט קאפ. פיר פון אייך וועלן ארומפארן איבער אייראפע איינמאנען די חובות פון פרינץ. איינער פון אייך וועט אוועקפארן קיין ענגלאנד, וואו ער וועט אינוועסטירן דאס געלט וואס מיר וועלן אים שיקן. פאפא, איך קען גלייך פארן קיין ענגלאנד. דו! איך בין דער מומחה פון ענגלאנד. דו! דו וואלסט אפילו נישט אריבער דעם קאנאל ווען משה רבינו זאל זיין דיין וועגווייזער. הערט אויף! הערט אויף! איך וועל באשליסן ווער עס פארט און וואו אהין מען פארט. און איצט קלמן, מיין בוך. יא, פאפא! מאמע, מאמע, זארג זיך נישט פאר אונז, מיר האבן נישט קיין מורא. איך ווייס דאס, אנשל, דערפאר שרעק איך זיך טאקע אזוי. שטעל זיך נאר פאר, נאך היינט וועלן מיר גיין אין די גרעניץ, די פראנצויזישע גרעניץ, מיט סאלדאטן, מיט גענעראלן, וועלן זיך אדורכרייסן דורך באיאנעטן און פליענדיגע קוילן. דו טראכט נאר וועגן דיין ארבעט, וועלן נישט זיין קיין פראבלעמען. פראבלעמען? ווער זאגט עפעס פראבלעמען? דאס לאזן מיר צו פאפא. קלמן, דו ווייסט אז דו ביסט דער ערשטער וועמען דער פאפא שיקט ארויס כדי מיר זאלן אריבער בשלום. יענקי פרייט זיך נישט מיט איר. יענקי פרייט זיך אלעמאל מיט קלמנ'ען ווען ער אליין האט מורא. פון ווען אן ביסטו געווארן אזא העלד? וואס איז דא מורא צו האבן פון די פראנצויזן? ס'קען זיין אמאל אמוזירונג. נו, וואס זאגט איר? איך פאר קיין ענגלאנד. פאפא וועט אויסקלייבן ווער ס'וועט פארן קיין ענגלאנד, און ס'האט זיך גראד אזוי געמאכט אז דאס זאל זיין נישט קיין אנדערער נאר איך. נו גוט, ווען האט די ענגלישע באנק באקומען איר טשארטער? אין 1695. וואו געפינט זיך די דייטשישע שול אין לאנדאן? אויף דער דוקגאס. אזוי גאר, דו ביסט שוין אויך א מבין. נתן, דו ווייסט נישט מער וועגן ענגלאנד ווי איך. יא, איך ווייס יא. וואס ווייסן מיר נישט? איר ווייסט נישט וואס איך גיי דארטן טון. איך וועל נישט זיי לאזן גיין אויף אזעלכע סכנות. גוטעלע, אונזערע זין זענען בראוו. אבער אויך די פראנצויזישע סאלדאטן זענען בראוו. גוטעלע, איך האב אויסגעארבעט פאר זיי א זיכערן פלאן פאר אלע זייערע רייזעס. און וואס איז וועגן מיינע געפילן? דו צוברעכסט אונזער משפחה, און צוליב וואס? כדי צו דינען דעם פרעה אין פראג, אדער כדי צו געפינען עפעס א פארלוירענעם קעניגרייך פאר דיר? גוטעלע, מיר זענען אינמיטן פון א מלחמה, מען דארף זיך קענען באהערשן און זיין שפארזאם. נו גוט, איך וועל צוגיסן נאך אביסל וואסער צו דער זופ, אבער איך וויל נישט מקריב זיין מיינע זין. יעדער איינער פון זיי וועט טון אזא ארבעט צו וועלכער ער איז אמבעסטן צוגעפאסט. עס דראעט זיי נישט קיין געפאר, גוטעלע, איך פארזיכער דיר. גיב נאר א טראכט וואס עס דערווארט אונז דארט אינדרויסן, אויסער די געטא ווענט, צו זיין אליין פאר זיך סוף כל סוף. נישט מער קיין צעבושעטער המון. נישט מער קיין געטא טויערן. מער נישט קיין לעקציעס. נישט מער פאפא. כ'וויל אזוי וויסן ווי לאנג פאפא וועט אונז לאזן זיין אין דער פרעמד. כ'האב קיינמאל נישט געזען קיין טעאטער, קיינמאל נישט שפאצירט אין א גארטן, בלויז איין מאל אין לעבן וואלט איך געוואלט פאטערן סתם אזוי אין דער וועלט אריין צייט. אז דו וועסט זיך אפקערן פון דעם וועג וואס פאפא האט פאר דיר אנגעצייכנט, וועסטו איבער אלע פראנצויזישע הארמאטן הערן זיין שטימע, יאנקל! האלט זיך נאר ביים מסחר! וואס וועלן מיר טון מיטן געלט וואס מיר וועלן איינמאנען אויב פראנקרייך וועט באזיגן ענגלאנד? פראנקרייך קען נישט באזיגן ענגלאנד ווייל זיי האבן א קאנאל וואס טיילט זיי אפ, און אויסער דעם זאגט פאפא אז ענגלאנד האט אן ארמעי פון איבער 100,000 סאלדאטן. אבער פראנקרייך האט די גרעסטע ארמעי אין דער וועלט. דו מיינסט אז האט א באדייטונג אויב פאפא איז קעגן זיי? איך וועט זיך מיט דיר אז פאפא האט געקענט זיין א בעסער גענעראל ווי באנאפארט. יא, פאפא אהין פאפא אהער. האסט נארוואס געזאגט אז דו ווילסט זיין זעלבסטשטענדיג. לעבן דיין אייגן לעבן, מאכן אליין דעציזיעס, פאטערן אליין דיין אייגענע צייט. פאפא! איך בעט דיך, פרעג מיר וואס דו ווילסט וועגן לאנדאן. איך ווייס וואו ס'געפינט זיך די שול, די קעניגליכע בערזע, און פארוואס אין 1694 די באנק האט באקומען איר טשארטער. זאג מיר, ווער איז געווען די זאקסישע קעניגן וואס האט אנגעפירט מיטן אויפשטאנד קעגן די רוימער, הא? באדעשיע, פאפא! זעהר גוט, קלמן! פאפא, דו גייסט נישט שיקן קלמנ'ען קיין לאנדאן בלויז דערפאר וואס ער ווייסט אפאר נארישע פאקטן. איך בין צופרידן וואס דו פארשטייסט דאס איצט. און איצט קומט אהער און הערט זיך צו מיט קאפ. די פראנצויזן זענען שוין באלד לעבן פראנקפורט. איך וועל אייך באלד זאגן וואס איר דארפט טון, דערנאך וועט איר גלייך אוועקגיין פון דאנעט, איר הערט? יא. איך וועל נישט וויינען, ניין און ניין, אויב מיינע זין זיינען בראוו, וועל איך אויך. שלמה? יא, פאפא. דו וועסט פארן קיין ווין. באווייז די דאקומענטן פארן קעניג אין פאלאץ. ער איז שולדיג אנדערטהאלב מיליאן גולדן. נעם אפ וויפיל דו קענסט, הער שלמה, און איך וויל דיך זען אין א חודש ארום, שלמה! גיי געזעגן דיך מיט דער מאמען. אך וואס ער טוט, אך וואס ער טוט, ער שיקט די זין אין גרויס געפאר, איך ווייס אז זיי פארשטייען דיך, אבער נישט איך. אנשל! יא פאפא! דו וועסט פארן קיין פרייסן. באווייז דעם דו וועסט נעמען דעם דאקומענט און דו וועסט אים איבערליינען וועסטו אליין וויסן וואס דו האסט צו טון. און געדענק אנשל, זיי האבן ליב אז מען האלט זיך גוט. גלייך זיך אויס! און קום צוריק אזוי שנעל ווי מעגליך, דו הערסט? דארף שוין וויסן נאך אזויפיל יאר, ווען מיר קריגן זיך ער הערט זיין קול נאר ווידער אמאל, איך רעד נישט מער, זאל גאט זיי בענטשן. יעקב? יא פאפא! יעקב דו וועסט פארן קיין פראג ווי מיין פערזענליכער פארטרעטער ביים פרינץ אין גלות. און יעקב, זאלסט נאר גיין אויפן וועג וואס כ'האב דיר אנגעצייכנט, דו הערסט? יא פאפא! און נאך א זאך יעקב, האלט זיך נאר ביים מסחר! איך וויל זיין א גוטער הויפמאן! טאקע אויף דעם שרעק איך זיך. איך האף ס'איז גוט, איך מיין אז נישט, איך וועל נישט וויינען, איך וועל זיין שטארק, ווייל וואס מער קען איך דעם טאג נאר בענטשן זיי. קלמן! יא פאפא! קלמן! אה, דו פארסט נישט. פאפא, איך בעט דיך, פאפא! דו ווייסט וואס, פאר קיין האמבורג, דארטן איז אזוי זיכער אזוי ווי זיין אין בעט. אין האמבורג זענען דא באנקירן וואס קומען דעם פרינץ אסאך געלט, איז נעם אפ וואס דו קענסט, און דו הערסט קלמן איך וויל דיך זען באלד צוריק אזוי שנעל ווי מעגליך. יא פאפא, דאנק פאפא. זין וואס זיינען קליין געווען, יעדער א שטיפער א ברען, ערשט נעכטן דוכט זיך געבארן, און שוין מענטשן געווארן. נתן, יא פאפא, דא האסטו אפאר מארק. וואס וועלן דיר העלפן אריבערצוגיין איבערצוקומען די פאר טעג וואס דו וועסט זיין אין דייטשלאנד. דייטשלאנד? און דא האסטו אפאר פראנקן וואס וועלן דיר העלפן אריבערצוגיין די פראנצויזישע גרעניץ. דאס איז א קרעדיט בריוו, און דער קרעדיט בריוו וועט דיר געבן גענוג סטערלינג אז זאלסט קענען אנהייבן. ענגלאנד! איך פאר קיין ענגלאנד! און דו וועסט מיר שרייבן אזוי שנעל ווי דו קומסט דארטן אן, דו הערסט? דו וועסט קריגן אלע טאג א באריכט, פאפא. מאך זיכער דו וועסט עס טאן אז נישט שיק איך דיר אמשל'ן מיט דער פאסט. און נתן, געדענק, עס קען זיין אז דו וועסט נישט זיין צוריק פאר אסאך יארן, ביז די מלחמה וועט זיך ענדיגן. זיי וויסן זיין אז מיר זענען אלע, מיר זענען אלע אנהענגענד אין דיר. כ'וועל עס געדענקען, פאפא. און יעצט געזעגן דיך מיט דער מאמע. יא. פאראן אזויפיל צו טון, און מיר הייבן ערשט אן, נאר מיט זין ביי דער זייט, מיר קען גיין גאר ווייט. מיט פינף זין. אכטונג אכטונג אידן אנדערע פרעמדע אין פראנקפורט, גייט שנעל אין אייערע הייזער און פארבלייבט דארט ביז אינדערפרי. John Harris, דער קאנצלער פון זיין מאיעסטעט'ס פינאנץ-מיניסטעריום. מיינע פריינט, מיר האבן זיך פארזאמלט דא אין אנבליק פון דער סכנה פון א פראנצויזישע אינוואזיע. לאמיר אנפאנגען אונזער געשעפטס-טאג מיט א הימן. מיינע דאמען און הערן, עס איז א טרייסט און אן אינספיראציע פאר אונזער באלאגערט פאלק צו וויסן אז מיר האבן זיך אויף וועמען צו פארלאזן אין מסחר, מיט וועלכע איר, מיינע הערן, פירט אן אויף אזא גאלאנטן אופן. זייט דערפאר געבענטשט. מען זאגט מען מאכט פאפיר אין א מאשין. מ'האט געהערט 17 און מער איז ווי גאלד. מען זאגט מען פרייז און בבל וועט ארויף. יעצט איז גוט צו קויפן. מען זאגט אז געלט גייט עפענען דעם קאנאל. 32. מען זאגט אז געלט איז נישט אויף קארן, ס'איז מיין גליק. וואנעט ארויף. זינג א ליד פון קארן. אין דעם טעמפל אין וואו איך וועל צעשפרייטן מיינע פליגל דארט זע א גרויסע צוקונפט פאר אונז דארט דער זיסער קלאנג פון געלט קלינגט אין מיינע אויערן עס זעט אויס אז איך לאנד דא לאנגע יארן געלט איז א גלאנץ האט זיך אויפגעוויזן פאר מיין קאפ דאן גייט עס אן ווען מען האט נאך מיין טייערער זון, דאנקען גאט וואס דו ביסט געזונט. די פראנצויזן זענען נאך אלץ אין פראנקפורט, אבער ביי אונז איז אלץ אין ארדנונג. מיר בענקען נאך דיר זייער נתן. האב תמיד אין זינען אז אונזער צוקונפט ליגט אין דיינע הענט. זאלסט פאר אונז אויפבויען א נאמען מיט שכל. וואס שייך דאס געלט פון פרינץ וויליאם, זאלסטו עס אינוועסטירן אין לייוונט. יא, פאפא. מען איז אזוי פאריאגט. און וואס הערט זיך עפעס מכח דער מלחמה? מען שלאגט זיך נאך אלץ. און וואס הערט מען ביי אייך? אלץ אין ארדנונג. דאס מיינט אז דו האסט געקויפט טיי? ניין ניין, איך האב נישט געקויפט קיין טיי. מיין טייערער פריינט, אין טיי ליגט א פארמעגן. א פארמעגן אין טיי? האסט נישט געהערט? נאפאלעאן קלייבט זיך צו גיין אויף אינדיע. דאס מיינט ער וועט אפשניידן אלע טיי ליפערונגען, און די פראנצויזישע ארמעי איז שוין באלד ביי דארדזשילינג, און יעדער איינער וואס קויפט היינט טיי וועט פארדרייפאכן זיין פארמעגן אין איין וואך, אין טיי ליגט א פארמעגן! טיי איז גאלד! טיי איז גאלד! טיי איז גאלד! טיי איז גאלד! פארוואס נישט, פאפא? איך האב געטראכט און איך האב געהערט, פאפא, אז עס וועט האבן זייער א גרויסן ווערט, פאפא, וועל נישט זאגן ס'איז לייוונט, וועל נישט זאגן ס'איז וואל, וועל זאגן דיר איין זאך, ס'איז גאלד! מיין טייערער זון, כ'בין צופרידן וואס דו האסט געמאכט א גוטע אינוועסטירונג. איך פארלאז זיך אויף דיר. אפילו ס'איז נישט קיין לייוונט איז עס אויך מן הסתם גוט. גיי אן מיט דער גוטער ארבעט. אוי, גוטעלע, נתן איז אריינגעפאלן. גיב א קוק, נאפאליאן האט באזיגט פרייסן און בייערן. בייערן? גאנזל, האסט דאך געזאגט ער איז אין אינדיע. וואס איז מיט מיין הייסע טיי? טיי? זאגסט טיי? אה יא, טיי! איך ווייס גארנישט, איך האב געקויפט לייוונט. פאפא, איך בין זיך מודה אז איך האב געדארפט פאלגן דיר פאפא, כ'האב געקויפט טיי אבער כ'האב אפגענארט זיך פאפא, פאפא וואס זאל איך טון? פארקויף די טיי תיכף ומיד פאר א היזק, קריג ארויס וויפיל דו קענסט. פאפא, זיי מיר מוחל, כ'האב געמאכט א פעלער. אבער איך זאג דיר צו אז איך וועל דערפון לערנען. נישטא קיין צייט צו פארלירן, מיר וועלן לערנען פון דיינע פעלערן און דו וועסט לערנען פון אונזערע דערפאלג. מיינט עס אז דו וועסט מיר שיקן אמשל'ן? ניין, איך דארף אים האבן דא אין פראנקפורט. יעקב'ן שיק איך קיין פאריז, קלמן פארט קיין נעפלס און שלמה קיין ווין. מיר מוזן קריגן פארלעסליכע אינפארמאציע. איר זאלט קיינמאל מער נישט מאכן קיין שום דעציזיע איידער איר קריגט גענויע אינפארמאציע פון פאראויס. פארשטאנען? יא, פאפא. נתן. יא, מאמע. דיינע ברידער זענען אלע פארקנסט. זארג זיך נישט, מאמע. קוק! וואו? דארט! ווער? דער איד! ער איז מיינער! לייזער, נעכטן האסטו דאך געהאט א טשאנס צו שטיין לעבן אים! אין זאג, מ'מאכט א פייער און אין א חודש, אין א שעה. לאז צורו, טרייבסט איבער זיין מאן. אין זאג, ער האט די שטיצע פון א פרינץ, פון א שאך, פון דעם צאר. לאז צורו, ס'איז בלויז א איד מיט א ציגאר. אין זאג, ער האט א מיליאן אין דער באנק, ער האט צוויי. מען זאגט דריי. מען זאגט, ער האט געבארגט זיין געלט פון גאלד, טראוול, דזשול, איירן ציין. פארצעליין און האלץ און טיי. זילבער, גאלד, דזשאמעיקא ראם. מיסט! וואס? אוי! אוי! וואס? ער ווישט זיין אויג! ער ווישט זיין אויג! דאס מיינט א צייכן אז ער קויפט! קויפט! וואס? קויפט וואס? וואס? קויפט וואס? אויל, ווען זיין נאזליכל ווישט אים די אויגן אויס, זיין ווען ער רירט זיין הענט מיט זיינע פינגער אן, און ווען ער שארט אוועק דאס אש פון זיין ציגאר, דאן גלויב איך אז ער מיינט דאס איז טאבאק. לויטער אומזין. און מיט אן אויג פארמאכט בלייבן ווען ער שלאפט ביינאכט. גאלד ווען זיין שטעקן פאלט צו דער ערד. וויין ווען ער זיצט און קלערט. קען זיין אז איר זענט גערעכט, אבער וואו האט איר דאס געהערט? איך ליין יידיש. דו שאר מיך נישט! מען קען דא מאכן א פארמעגן. אטשו! אוי, איך בין רואינירט! איר מעגט טאקע פון אים לאכן, אבער אויב האלט פון דעם נאמען ניט, דאן בלייבט צו שטיין נאנט און האלטן אן אויג אויף דעם איד. אטשו! ראטשילד! ראטשילד, דו ביסט רייכער ווי אין דיין ווילדסטן פאנטאזיע! ניין, מיין הער, איך בין פשוט רייכער פון דיין ווילדסטער פאנטאזיע. א גוטן טאג. פאפא, שלמה האט מיך געלאזט וויסן אז ווין איז געפאלן צו די פראנצויזן. יא, ס'איז אמת, יעקב האט מיך אויך געלאזט וויסן טאקע אז ווין איז געפאלן. דאס וועט זיכער פאראורזאכן א פאניק אויף דער בערזע. נתן, פארקויף תיכף דיינע אקציעס און קויף גאלד, טו עס איידער די קלאנגען דערגייען קיין ענגלאנד. איך האב עס שוין געטאן, פאפא. און פאפא, פארוואס קומסטו נישט קיין לאנדאן מיט דער מאמע? ס'איז א שיינע שטאט, און ס'איז שוין געקומען די העכסטע צייט אז איר זאלט פארלאזן די געטא. נתן, איך האב דא פריינט וואס האבן נישט דאס גליק צו זיין ראטשילדס. איך וועל פארלאזן דאס די געטא ווען ס'וועט מער נישט זיין קיין געטא. נתן. יא, מאמע? דיינע ברידער האבן שוין אלע חתונה געהאט. איך פרוביר נאך אלץ, מאמע. מאדאם? וואו געפינט זיך דער נעיטאן ראטשילד? דער מאן וואס שטייט דארט ביי דער זייט ביים פיליאר, מאדאם. זייט אזוי גוט און זאגט אים אז איך וויל אים זען, אז ער זאל צוקומען צו מיר. מאדאם ראטשילד פארלאזט קיינמאל ניט זיין ארט ביים פיליאר בעת די טראנזאקציע שעהן. נו, גוט. מאדאם, פרויען זענען נישט ערלויבט אויף דער בערזע. איך ברעך די טראדיציע, הא? מאדאם, איך קען אייך נישט ערלויבן. איר האט געהערט? ווין איז געפאלן! ווין איז געפאלן! ווין איז געפאלן! ווין איז געפאלן! אוי, רבונו של עולם! ווין איז געפאלן! אוי גאט! איר מוזט זיין נעיטאן ראטשילד, דער נייער שמשון פון דער בערזע. אזוי זאגט מען? איצט פארשטיי איך פארוואס איר פארלאזט נישט אייער פיליאר. איר האט אוודאי מורא אז דער גאנצער פינאנציעלער בנין פון ענגלאנד וועט זיך איינברעכן און פאלן אויף אונז. איר זעט נישט אויס ווי די אנדערע צו זיין איבערראשט מיט די קלאנגען וואס גייען ארום אז ווין איז געפאלן. איך בין נישט רייך געווארן פון קיין קלאנגען און איך וועל נישט פארארעמט ווערן פון קיין פאניק. פרייליין, וואס ברענגט אייך צו מיר? איך בין געקומען צו אייך איר זאלט געבן א באשטייערונג צו די וועטעראנען פון דער פראנצויזישער רעוואלוציע קעגן נאפאליאן. ניין, איך בין נישט פאראינטערעסירט. איר זייט דער ראטשילד וואס האט אריינגעטראגן א פעטיציע צו דער קעניגין אפצושאפן טויטשטראף. יא, אבער בלויז פאר די וואס פעלשן אונטערשריפטן. דאס איז זייער א באגרעניצטער צוגאנג צו רחמנות. ס'קאן זיין, אבער איך האב ליב געהאט די געוויסע פעלשער וואס כ'האב געקענט. זיי האבן א געוויסן קוראזש און זיי שרייבן זיך אונטער זייער שיין. איך פארשטיי שוין. איר קלויבט אויס וועמען צו געבן צדקה פונקט ווי איר קלויבט אויס וועלכע ווערטפאפירן צו קויפן. איר האט אן אינערליכן אינסטינקט. נו, גוט. איך בין זיכער אז איר וועט פון דער ליסטע געפינען געוויסע זאכן וואס זענען ווערט צום שטיצן. וואס איז וועגן ארבעטסלאזע אין באטערסי? אפשר פאר די ארעמע ארבעטסלאזע איירישע מוזיקער? ס'מוז זיין א שווערע ארבעט פאר א פרוי זיך ארומצוטראגן מיט די פראבלעמען פון דער וועלט אין א האנטאש. דאס שלעכטס, מיין הער, איז נישט אין מיין טאש, נאר אין דער גלייכגילטיגקייט פון דער געזעלשאפט. א גוטן טאג! איך וועל נעמען איינס פון יעדן. איין פונט פאר יעדן. הונדרעט פונט פאר יעדן. איר זייט אזוי ברייטהארציג. לאמיר דאס אנרופן א אינוועסטירונג אין אונזער צוקונפט. נישטא קיין צוקונפט פאר די רייכע אין ענגלאנד. איר מיינט מיט אייער באשטייערונג וועט איר צוריקהאלטן די רעוואלוציע אין ענגלאנד? איר זייט פארליבט אין עמיצן אדער נאר אין צדקה? צדקה? ליב האבן אין צדקה? ס'איז אן אומזין, כ'האב עס פיינט, ס'איז וואולגאר. דאס האבן די אריסטאקראטן אויף א קינצליכן אופן צוגעטראכט. אויב אזוי, פארוואס זאמלט איר געלט? מען טוט וואס מען דארף. אה, איר זייט א אידישקע! איר קענט מיין פאטער? ניין, פרייליין, נאר א געוויסן. ווער איז אייער פאטער? סער בארנעט קאהן. קענט איר מיר באקענען מיט אים? איך האב פאר אים א פראפאזיציע. וואס פאר א פראפאזיציע? א געשעפט פראפאזיציע. וואס פאר א געשעפט? א חתונה? איר זייט משוגע! איך בעט אייך, פרייליין, איך טויג זיך נישט אויס צו דעם. גיט מיר א הילף, גיט מיר האפנונג, כ'האב אייך געגעבן צדקה. הער ראטשילד, דאס וואס איר זייט רייך האט פאר מיר נישט קיין שום באדייטונג. איך וועל קיינמאל נישט חתונה האבן מיט א מאן בלויז דערפאר ווייל ער איז רייך. איך דארף עפעס מער. וואס איז עפעס מער? הער ראטשילד, אז מען דארף אייך שוין זאגן וועט איר קיינמאל נישט וויסן. א גוטן טאג. פאפא, מאמע, כ'בין פארליבט, כ'בין פארליבט, ס'איז געשען אין אן אויגנבליק, ווי א שטראל פון דער העלער זון, און צעשמאלצן אין מיר דאס אייז, כ'בין פארליבט, און איך טראכט תמיד פון איר, כאטש איך צווייפל אין איר שכל, כ'בין פארבלענדט פון דער רעשט, זי שמעקט אבער בייסיג, שטעכיג, דאך גוט, בערז און לימאנען געמישט, דאס ארט מיך נישט, פאפא, מאמע, כ'בין פארליבט, כ'בין פארליבט, און אלץ וואס זי. פארמאגט, אין איר נעזל שיין געטאקט, אין די לאקן פון אירע האר, גיי אויס נאך אירע שיכלעך און די שיין געטאקטע פיסלעך בין פארליבט, בין פארליבט, בין פארליבט, בין פארליבט, ס'איז געשען אזוי גיך אין א רגע און א האלב, בין געליגן ביי אירע פיס, אויב ס'וועט ווייטער אזוי גיין, דאס געשעפט אין דר'ערד וועט גיין, בין פארליבט, בין פארליבט, בין פארליבט. פאפא, זי איז א פרינצעסין! וואונדערבאר! האט זי אויך א נאמען? א. חנה, איז דאס נישט א וואונדערבארער נאמען? מען קען עס לייענען פון לינקס צו רעכטס אין ענגליש, און פון רעכטס צו לינקס אין העברעאיש. אין ביידע פאלן לייענט זיך דאס זעלבע, חנה. גיבסט מיר דיין ברכה, פאפא? זאג מיר, ס'וועט זיך עפעס ענדערן אויב איך וועל דיר נישט געבן מיין ברכה? ניין, פאפא. נו, אויב אזוי גיב איך דיר מיין ברכה. אבער זי האט נאכנישט געזאגט יא, זי זאגט אז זי דארף עפעס מער. וואס זאל איך טון, פאפא? זי איז א קונה, דו דארפסט וויסן ווי אזוי זיך צו פארקויפן, נתן. גלויב נישט אז זי האט מיך אפילו ליב. דו האסט שוין נישט איינמאל פארקויפט סחורה צו די מענטשן פון די הויעכע פענסטער, נתן, אלץ ליגט יעצט אין דיינע הענט. צו קריגן איר האנט וועט זיין גארנישט לייכט, נאר זי מוז ווערן מיין ווייב, זי מוז זיין מיין חנה, חנה. זאג פארוואס, זאג פארוואס ברענט א פייער אין מיר שטארק, פארוואס האב איך זיך פארליבט אין א אידישע זשאן ד'ארק? זיינען פאראן מיידלעך שענער, אבער חנה איז נאר איינע, בין פארליבט, בין פארליבט, בין פארליבט, בין פארליבט. א גוטן אייך, פרייליין קאהן. הער ראטשילד, וואס טוט איר דא? איך בין צופעליג פארבייגעגאנגען אייער הויז. הא, פונקט ווי איר זייט צופעליג פארבייגעגאנגען דעם טשעלסי שפיטאל היינט אינדערפרי ווען איך בין דארט געווען. און אויך צופעליג זייט איר פארבייגעגאנגען דעם שניידער פאבריק. אלץ צופעליג. איך וויל אז איר זאלט וויסן, הער ראטשילד, אז איך האב מער נישט קיין געדולד צו אייך און צו אייער נאכפאלגן מיך יעדן טריט מיינעם. כ'האב אייך געגעבן מיין ענטפער, ער בלייבט דער זעלבער. נו גוט, איך זאג אייך צו אז איך וועל אייך מער נישט באלעסטיגן. איר גיבט מיר אייער ווארט? יא. וואונדערבאר. איצט וועלן מיר אפשר קענען זיין פריינט. ווי איר ווייסט, פרייליין קאהן, בין איך זייער א פארנומענער מענטש, אזוי אז איך וועל מער נישט פארנעמען אייער צייט. יענע וואך האב איך געקויפט 800 טויזנט פונט גאלד, און מיט יעדן טאג וואקסט מיין פארמעגן. איר וועט דאס נישט גלויבן, אבער דאס איז דער ריינער אמת. איך האב א וואונדערבארע זיכרון. איך געדענק יעדע טראנזאקציע אין קאפ און איך פארשרייב גארנישט. וואס איך וויל אייך זאגן איז, אלס יונגל אין חדר פלעג איך איבערציילן די מלאכים אין יעקב'ס חלום, כפל די שעפסן אין לבן'ס סטאדע, אויסגערעכנט דעם פראצענט פון דעם גאלד וואס שלמה המלך האט געקראגן פון דער מלכה שבא. דאס זענען מיינע נאטירליכע פעאיגקייטן. זייער גוט. אבער צו וואס דארף איך דאס אלץ וויסן? ווייל איר דארפט אלץ וויסן וועגן דעם מאן וואס גייט מיט אייך חתונה האבן. הער ראטשילד, אז איר האט טאקע אזא געניאלן וואונדערבארן זיכרון, פארוואס האט איר אזוי שנעל פארגעסן וואס איך כ'האב האב אייך נישט יעצט פארגעסן. געזאגט וועגן אלץ וואס חתונה? כ'האב אייך צוגעזאגט איז אז איך וועל אייך מער נישט באלעסטיגן, אבער כ'האב גארנישט גערעדט וועגן חתונה האבן. איר מיינט צו זאגן דעראבערן מיך? איך האב אלס קינד פיינט געהאט דעספאטן. איך פארטראג נישט די וועלכע רעכענען זיך מיט גארנישט און מיט קיינעם נישט, וועלנדיג דערגרייכן נאר זייערס. פארוואס זאגט איר מיר דאס? איר זאלט קענען די פרוי וואס זאגט אייך אפ. איר מיינט איך האב ליב דא צו קומען און אייך אויפרעגן? גלויבט מיר אז נישט, אבער מיין ליבע צו אייך שטערט מיר צו פירן מיינע געשעפטן. ליבע צו מיר, הער ראטשילד, איר דארפט מיך האבן ווי אן ארנאמענט צו אייער נייעם דערפאלג. דאס איז נישט ליבע, דאס איז עגאאיזם, דאס איז די קרענק פון אונזער צייט, נאפאליאן האט פארשפרייט די קרענק איבער אייראפע, און איר זייט מיט איר אנגעשטעקט. דאס איז אן אומזין, ווייל איך האב פיינט באנאפארט. אויף אן אמת? יא! איר האט פיינט באנאפארט? זיכער! גוט! אויב אזוי, לאמיר אייך געבן מיין פעטיציע אונטערצושרייבן. וואס פאר א פעטיציע? א פעטיציע אז נאפאליאן זאל גלייך אפשטעלן זיינע בארבארישע מלחמות. ניין, איך קען דאס נישט אונטערשרייבן. פארשטייט זיך, איר האט דאך געשעפטן אין פראנקרייך. מיין משפחה לעבט אונטער נאפאליאנ'ס הערשאפט. הייסט עס אז איר שטעלט אייער משפחה העכער ווי די וועלט? זיכער! כ'האב ליב מיין משפחה. אויב איך שרייב אונטער א נישט געשטויגענע נישט געפלויגענע פעטיציע, שטעל איך זיי אין געפאר. און די וועלט? וועלט? כ'האב נישט קיין גרויסע געפילן פאר דער וועלט. איר האט נישט קיין אידעאלן. אה, איז דאס וואס איר האט געמיינט ווען איר האט געזאגט איר דארפט עפעס מער? יא, ווייל איך דערווארט אידעאליזם פון א מאן מיט וועמען איך וועל חתונה האבן. ס'טוט מיר לייד, פרייליין קאהן, אבער אייערע עלעגאנטע אידעאלן זענען געבליבן שטעקן אויסער מיינע געטא-ווענט. ס'איז דא מענטשן ווי איר וואס האבן נישט קיין אידעאלן, אבער איך פארשטיי זיי גוט. ווירקליך? ווי אזוי? איך גיי ארום צווישן די ארעמע פון לאנדאן יעדן טאג. וואס האבן די לאנדאנער ארעמעלייט צו טאן מיט די געטאס? די ארעמעלייט דא זענען זיך פריי צו באוועגן, צו בונטעווען, צו פראטעסטירן. זיי זענען פונקט אזעלכע שקלאפן פון עקאנאמישע טיראניי ווי ווי אייערע מענטשן זענען שקלאפן פונעם טאלפאנס. פרייליין קאהן, מיינע מענטשן זענען אייערע מענטשן. איך לייקן דאס נישט. אויב אזוי פארוואס געפינט זיך נישט צווישן אלע אייער צדקה ליסטעס קיין איינע ניט פאר אונזערע מענטשן? עמיצער וואס קען אייך נישט וואלט געקענט מיינען אז יענעמס צרות גייען אייך אן מער ווי אייער אייגענע. יענעמס צרות זיינען מיינע אייגענע, הער ראטשילד. איך וועל נישט אוועקשטעלן קיין געטא ווענט ארום זיי. וואס ווייסט איר וועגן געטא ווענט, פרייליין קאהן? איך לייען, הער ראטשילד, ווען קיינער שטערט מיר נישט. אה, ביכער. איר האט אזא אהנונג וואס עס מיינט צו זיין פארפאלגט ווי א צעפּיעשטשעטע פרינצעסין. אבער איר ווילט דאך צוליב דעם מיט מיר חתונה האבן, הער ראטשילד. וואס מיינט איר? אויב עס געפעלט אייך אזוי שטארק די געטא, פארוואס האט איר נישט אויסגעקליבן א ווייב פון דארט? איר רופט מיך היפאקריט, פרייליין קאהן? נעמט זיך נישט צום הארצן, הער ראטשילד. דאס איז דער ערשטער שריט צו ווערן אן ענגלישער נאבלמאן. פרייליין קאהן. הער ראטשילד. אויב איר זייט אזוי גוט צו געבן עצות, אפשר קענט איר מיר שענקען נאך א מינוט פון אייער צייט? עס האנדלט זיך וועגן וואויל פון ענגלאנד. ס'קאן זיין אז די צוקונפט פון דער גאנצער וועלט איז אפהענגיק דערפון. טאקע אזוי? איר געדענקט כ'האב אייך דערציילט וועגן דאס גאלד וואס כ'האב געקויפט? יא, נו? נו, האט ענגלאנד דאס מיר געבעטן, ווייל זי איז באנקראט פון די מלחמה, און זי דארף דאס גאלד כדי קויפן געווער פאר איר ארמעי אין אייראפע. אויב איך בארג ענגלאנד מיין גאלד, וועט זי קענען פארענדיגן די מלחמה מיט נאפאליאן. הייסט עס אז איך וועט אייער גאלד איר געבן? וואס רעדט איר, פרייליין קאהן? דאס גאלד קען אמאל אריינפאלן אין די הענט פון די פראנצויזן. דאס וועט זיין דער סוף פון מיין פארמעגן. ס'איז א גרויסע ריזיקע, און איך קען דערפון גארנישט געניסן. אחוץ דעם שלום אין אייראפע, איר מוזט עס טאן. דאס ווענדט זיך אין אייך, פרייליין קאהן. און איר גלויבט אויף איין מינוט אז איך וועל איינגיין אויף אזא פראפאזיציע? מיינט עס אז איר שטעלט זיך העכער פון וואויל פון דער וועלט, פרייליין קאהן? וואס איז געשען צו אייערע עלעגאנטע אידעאלן? איר צעדרייט אזוי דעם אמת ביז איר דערשטיקט אים. דער אמת שטארבט קיינמאל נישט. ער לעבט. אדער אן אפגעהאקטן לעבן. נישט מער אפגעהאקט ווי מיינס זינט כ'האב אייך געטראפן. איך רוף מיין באדינער, ער זאל אייך גלייך ארויסטרייבן. ער וועט נישט קומען. איך האב אים געגעבן צען פונט אין דער האנט אריין. איר האט איבערגעקויפט מיין באדינער, הער ראטשילד? דאס איז נישט אייער פיליאל אויף דער בערזע. איר קענט דא שטיין ביז מארגן, און איך וועל מיט אייך נישט פארהאנדלען. איר זאגט מיר אפ? נו גוט, זייט זשע וויסן אז מיט יעדן טאג וואס איר זייט איינגעשפארט, וועט בושעווען די מלחמה. איר וועט נישט וואגן. איר וועט, ווייל איר האט נישט קיין געוויסן. איך האב נאר זעלבסט אינטערעסט, פרייליין קאהן. ענגלאנד מוז אייך האבן כדי צו געווינען, און איך מוז אייך אויך האבן. הער ראטשילד, איר קענט דאך מיך אפילו נישט, איר ווייסט נישט וואס איך בין. איר זייט די שענסטע, אינטעליגענטסטע און קריגערישסטע פרוי וואס איך האב אמאל באגעגנט. הער ראטשילד, סוף כל סוף, אנטשולדיגט. הער ראטשילד, ס'איז אייך שוין געלונגען צו פארוואנדלען מיין גארטן אין אן עפנטליכן דורכגאנג. זייט מיר מוחל פאר מיין אריינלויף, מאדאם, אבער איך האב נישט געפונען קיין באדינער וואס זאל. זייט באקענט, הער דזשאן העריס, דער קאנצעלער פון פינאנץ מיניסטעריום. מאדאם, מיין פארגעניגן און מיין אנטשולדיגונג. הער, איך האב אייך געזוכט אויף דער קעניגליכער בערזע. דארט האט מען מיר געזאגט אז איר זענט אוועק צו טשעלסי שפיטאל. מורא האבנדיג אז איר זענט חלילה קראנק בין איך באלד אהינגעגאנגען. אבער דארט האט מען מיר געזאגט אז איר זענט עפעס אוועק צו די אויפגעהעצטע נאדל ארבעטער. אבער די דאזיגע הארציגע פרויען האבן מיר געהאלפן געפינען מיין וועג אהער. הער ראטשילד, די מלוכה ווארט אויף אייער ענטפער וועגן דער הלוואה. איך זעה נישט קיין סיבה פארוואס איך זאל ענדערן מיין באשלוס. איך בעט אייך צו ענדערן אייער באשלוס. אונזער לאגע אין אייראפע ווערט ערגער פון טאג צו טאג. איך ווייס דאס. אויב נישט וואלט איר געקומען צום איד נאך געלט? אבער איר זענט דאך אן ענגלענדער. נאר ווען ער דארף מיך. נאך די באנק שוין ווייס איך גענוי ווער און וואס איך בין. הער רוטשילד, פארן וואויל פון ענגלאנד, פאר ניין פראצענט. פאר אפשטענדיגע ענגלישע באנקירן האב איך אפגעזאגט פאר צען פראצענט. זיי ווייסן אז אויב נאפאלעאן וועט באזיגן ענגלאנד וועלן זיי נישט האבן פון וועמען צו מאנען קיין פראצענט און קיין קרן. אבער די פרייהייט פון דער וועלט איז אפהענגיק פון אונזער ארמעי. וואס פאר א פרייהייט, הער העריס? וואס פאר א וועלט? מיין משפחה לעבט אין א געטא. צו מיינע מענטשן איז פרעמד אט די פרייהייטן וועגן וועלכע איר רעדט. איר קענט נישט באשולדיגן ענגלאנד פאר די האנדלונגען פון דייטשלאנד און עסטרייך, אפילו אויב זיי זענען אונזערע פארבינדעטע. איך באשולדיג נישט ענגלאנד. איך באשולדיג נישט אייך. אבער איך פארשטיי נישט פארוואס איך זאל געבן די הלוואה. נו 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 נו, וואס קען איך אייך פארט אנבאטן אז איר זאלט צושטימען צו דער הלוואה? זייט איר אויטאריזירט צו רעדן מיט אייער פארבינדעטע וועגן זייער אינערליכער פאליטיק? אפשר. אין אייער פאזיציע קענט איר ווירקן אויף דייטשלאנד און עסטרייך אפצושאפן די געטאס? עס איז זיכער מעגליך. אויב אזוי בין איך פאראינטערעסירט אייך צו געבן די הלוואה. גוט, איר וועט געבן די הלוואה? יא, אפילו אויף 6%. הער רוטשילד, מיר וועלן תיכף קאנטאקטירן פרינץ מעטערניך. ער איז דער פירער פון די יוניאן-געבינדעטע. ווען קענען מיר פון אים האבן אן ענטפער? אזוי גיך ווי אין צוויי וואכן. זעהר גוט, מיין הער. מיין משפחה וועט אויך זיין אין קאנטאקט מיטן פרינץ. וואס? איר האט נישט קיין צוטרוי צו מיר? הער, איך שעץ אייך צו פיל איך זאל אייך באלעסטיגן מיט מיין צוטרוי. א גוטן טאג. א גוטן טאג, מאדאם. זעלבסט אינטערעסע? ווארט, אויב מיין משפחה וועט געבן די הלוואה, וועלן מעטערניך און די אליאירטע אויך נאך די מלחמה זיין צופרידן צו פירן געשעפטן מיט אונז. און וואס איז וועגן אייערע באדינג אז עס זאל אפגעשאפט ווערן די געטאס? דאס איז נאך מער זעלבסט אינטערעסע. אויב איך וועל גארנישט טון וועגן מיין פארגאנגענהייט, קען זי ווערן מיין צוקונפט. אזוי, אזוי, ענגלאנד האט געדארפט מיך צו געווינען. אבער מיט אייער לייען זיי דאס גאלד האב איך גארנישט געהאט וואס צו טון. ס'איז אמת, איר זייט פריי מיר אפצוזאגן, כ'וועל אייך מער נישט באלעסטיגן. עס איז שווער מיר צו גלויבן אז ס'איז דא נאך אזא מאן, זינט כ'האב דיך דערקענט, האב שוין געוואוסט דאן ער ווייסט אויך. דו האסט חוצפה אן א שיעור, דו ביסט קאלט און האסט קיין הארץ, פאראורזאכסט אין מיר שמערץ, דיין שרעקליכע פירונג האט מיך צעמישט, באליידיגט געפילן אין מיר. דאך נתן, זאג מיר, ווען איך טראכט פון דיין וועג אז דו פירסט זיך ווי דו זאגסט, פארוואס פארענטפערסטו מיך און דערציילסט דיין פארלעג? ווען איך טראכט פון דיין אופן וויל איך פון דער וועלט אנטלויפן, איך בין בייז, פראוואצירט, בין אנטוישט. אזוי שנעל ווי די מלחמה וועט זיך ענדיגן, מוזטו ברענגען דיין כלה קיין פראנקפורט. ווי הייסט איר פאטער? סער בארנעט קאהן. אה, זעט אויס א זעהר א וואוילע מיידל. און וואס האסטו געטון מיטן גאלד וואס דו האסט געקויפט, אה? פאפא, איך האב עס צוגעזאגט צו בארגן די ענגלישע רעגירונג. דאס גאלד וועט פינאנצירן א בונד וואס וועט העלפן ענגלאנד צו באזיגן פראנקרייך. נו מילא, ענגלאנד איז טאקע גוט צו אונז. אויף 6%. נתן, ענגלאנד איז נאך נישט אזוי גוט צו אונז. פאפא, דו ווייסט פארוואס איך האב עס צוגעזאגט? ווייל ענגלאנד האט אונז צוגעזאגט צו מאכן גרינגער די באגרענעצונגען. און וואס פאר א פארזיכערונג גיבן זיי אונז אז זיי וועלן האלטן זייער צוזאג און אפשאפן די געטאס, הא? זייער כבוד, פאפא. אוי, נתן, דו קויפסט שוין ווידער טיי. פאפא, ענגלאנד איז פארצווייפלט. ס'ערשטע מאל אין אונזער לעבן וועלן מיר האנדלען ווי די שטארקערע. אוי, מיר טארן נישט פארפירט ווערן פון פאלשע האפענונגען. מיר טארן אבער אויך נישט פארפירט ווערן פון אומצוטרוי, פאפא. נו, איך וועל זיך באראטן מיט דיינע ברידער. יא, פאפא. אמשל? פאפא, זיי האבן גרויסע צרות, זיי דארפן געלט. דאס איז די בעסטע צייט צו קריגן פון זיי א צוזאג אפשאפן די געטאס. קלמן? פאפא, מעטערניך ווייסט אז נאך דער מלחמה וועט ער מוזן אנקומען צום הויז פון רוטשילד, זיי וועלן האלטן זייער ווארט, פאפא. שלמה? יא, פאפא, מעטערניך און זיינע מענטשן זיינען פראקטישע לייט. זיי דארפן אונז און זיי ווייסן דאס. יעקב? פאפא, איך האב געהאט צו טאן מיט אזעלכע לייט ווי מעטערניך. זיי האבן אונז איגנארירט ווייל מיר זענען קיינמאל נישט געווען אין א פאזיציע צו קענען באאיינפלוסן דער פאליטיק. אבער איצט זענען מיר אין אזא פאזיציע. נו גוט, אזוי ווי איר זייט אלע מסכים וועלן מיר דורכגיין מיט דער טראנזאקציע. אונזער גאלד וועט שטיצן די גרויסע אליאירטע קעגן באנאפארטע. אבער די אראנזשירונגען מוזן געמאכט ווערן דירעקט מיט פרינץ מעטערניך. ער מוז זיך פארפליכטן צו אונז, איר פארשטייט? יא, פאפא! און איצט צו דער ארבעט. פרינץ מעטערניך, מיין משפחה איז גרייט גאראנטירן א באנד וואס וועט פינאנצירן אייערע ארמעען. הער רוטשילד, מיר זענען אייך דאנקבאר פאר אייער דינסט צו אונז. פרינץ, איר פארשטייט די טערמינען פון דער הלוואה? זיכער פארשטיי איך. די באדינגונגען אונטער וועלכע די אייראפעאישע אידן לעבן איז א מיאוסער איבערבלייב פון מיטלאלטער. איז האבן מיר אייער צוזאג אז עס וועט אפגעשאפט ווערן די געטא? איר האט מיין צוזאג. פאפא, ער האט געגעבן זיין ווארט. זייער גוט, פרינץ, ס'איז אן אפמאך. אויסגעצייכנט. מאיר, דו מוזט רוען. שפעטער, שפעטער, גוטעלע. אבער דו ביסט קראנק. דער דאקטער האט געזאגט אז דו דארפסט אסאך רוען. דער דאקטער, דער דאקטער, זאל ער רוען. עס איז דא אזויפיל צו טון. גוטעלע באנאפארטע מוז פארשפילן. מאיר, ביסט אזוי רייך אז דו האסט געדארפט זיך קויפן דעם גרעסטן שונא אין דער וועלט, נאר דאס האט מיר געפעלט. גוטעלע, פראנקרייך מוז פארשפילן און גאר שנעל. און אויב פראנקרייך וועט געווינען, וועל איך דארפן צינדן אזויפיל יארצייט-ליכט, אז עס וויל ניט זיין קיין פינסטערע נעכט אין פראנקפורט. אויב עס וועלן מער נישט זיין קיין פינסטערע נעכט אין פראנקפורט, איז דאס נאר א דאנק אונז. עס גייען שוין ארום קלאנגען איצט, אז אין גיכן וועט זיין א שלום-קאנפערענץ אין עקס-לא-שאפעל. אלע געקרוינטע קעפ פון אייראפע וועלן דארטן זיין, און מיר, מיר די רוטשילדס וועלן אויכעט דארטן זיין. איי שטעל דיר פאר גוטעלע, אן אונטערגעשריבענער אפמאך וואס וועט צעברעכן די געטא ווענט. דערווייל זע איך ווי דו דערהרגעסט זיך אוועק מיט אזויפיל ארבעט. איי גוטעלע איך בין שוין צו אלט, עס איז שוין נישטא מער קיין צייט דאס אפצולייגן אויף שפעטער. נאך ביי מיין לעבן זאל קיין מלחמה מער נישט זיין, נאך ביי מיין לעבן, איך וויל דאס מיט די אויגן זען, די פרוכט פון שלום, כל זמן כ'בין דא, כ'וויל זען די שעה, קיין שלעסער מער, קיין געטא פאר מיין פאלק, איך וויל דאס זען. מיר זענען דערגאנגען נאך העכער ווי איך האב געטרוימט. נישטא קיין צייט מער, א לאנגער וועג, א קורצע צייט, איך וויל דאס זען. איך וויל דאס וויסן אז מיר האבן נישט געבויט אויף זאמד. נאך ביי מיין לעבן. מאיר, דו מוזט רוען. שפעטער, גוטעלע, שפעטער. איך מוז זיין אן עדות ווען דער אפמאך וועט ווערן אונטערגעשריבן. איך פאר קיין עקס-לע-שאפעל. נאך ביי מיין לעבן זאל אונזער מי זיין געבענטשט, נאך ביי מיין לעבן זאל מער נישט זיין קיין געטא ווענט, דאן איך גיי אין רו, איך רוטשילד. מיינע דאמען און הערן, נאפאלעאן פיניט! לאמיר פייערן דאס באנייאונג פון שלום און שלווה אין גאנץ אייראפע. ערלויבט מיר פארצושלאגן אן הבטחה פאר דער צוקונפט פון אייראפע. קיינמאל מער פארענדיגט וואקלען, קיינמאל מער, קיינמאל, קיינמאל נישט מער, לאמיר זיך געבן א שבועה, א שבועה, אז מיר וועלן היטן די קרויניקס געווער. בראווא! בראווא! ס'וועט קיינמאל, קיינמאל מער נישט געשען, קיין מאמע הערשער זאל ווערן גאר, מיר וועלן עס קיינמאל, קיינמאל בארויבן, אין עכטן טרוי, טרוי און טרוי. בראווא! בראווא! סטאביליטעט, סטאביליטעט, די וועלט איז באפרייט, פרייהייט פאר דיר, פרייהייט פאר מיר, סטאביליטעט, סטאביליטעט, מיר לאזן זיי פייער, זיי ברענען אין פייער, סטאביליטעט. קיינמאל מער בלוט צו גיסן און שעמען זיך ווי ישראל, מיינע דאמען און הערן, איר וועט עס וויסן, אז די רעוואלוציע וועט ווערן צושטערט. בראווא! בראווא! סטאביליטעט! סטאביליטעט! די וועלט איז באפרייט! פרייהייט פאר דיר! פרייהייט פאר מיר! סטאביליטעט! סטאביליטעט! מיר לאזן זיי פייער, זיי ברענען אין פייער! סטאביליטעט! קיינמאל מער בלוט צו גיסן און שעמען זיך ווי ישראל, מיינע דאמען און הערן, איר וועט עס וויסן, אז די רעוואלוציע וועט ווערן צושטערט. בראווא! בראווא! סטאביליטעט! סטאביליטעט! די וועלט איז באפרייט! פרייהייט פאר דיר! פרייהייט פאר מיר! סטאביליטעט! סטאביליטעט! מיר לאזן זיי פייער, זיי ברענען אין פייער! סטאביליטעט! מיינע דאמען און הערן, און אצינד צו געשעפט עניינים. מיר גיבן ארויס א נייע באנד אקציע וואס וועט העלפן צו רעהאביליטירן די עקאנאמישע לאגע פון אייראפע. איך בין איצט גרייט אנצונעמען באשטעלונגען פון די וואס ווילן איינקויפן פון דער נייער באנד אקציע. אוי, געשעצטער פרינץ מעטערניך! ווער איז דער מאן? אנשל ראטשילד צו אייער דינסט, פרינץ, און דאס איז מיין פאטער, מאיר ראטשילד. ראטשילד, ראטשילד, הא יא זיכער, ראטשילד, ראטשילד, און וואס איז די גליקליכע געלעגנהייט וואס האט אייך געבראכט אהער? נו יא אוודאי, זיכער, זיכער, די נייע באנד אויסגאבע. איך בין געקומען מכח דער דעקלאראציע פאר גלייכע רעכט פאר די אייראפעאישע אידן. פארשטענדיך, פארשטענדיך, א גאנצער שטאב מיט עקספערטן ארבעטן אן דעם טאג און נאכט כדי צוצוגרייטן א פראיעקט פון א געהעריגן דאקומענט. פרינץ, ווען וועט עס ווערן אונטערגעשריבן? אה, דאס איז שווער, שווער צו וויסן. איר קענט דאך די עקספערטן, דיסקוסיעס, וויכוחים, קאמפראמיסן, ס'איז ליידער א קאמפליצירטער ענין. אויב איר וועט מיר דערלויבן, עס איז זעהר א פשוט'ער ענין, עס איז א ענין פון יושר און גערעכטיגקייט. הער ראטשילד מוז פארשטיין, מיר מוזן זיך צופאסן צו די רעאליטעטן און אומשטענדן פון דער צייט. מיר האבן פינאנצירט אייערע ארמעען כדי צו ענדערן אט די רעאליטעטן וועגן וועלכע איר רעדט. לאז געמאך, ראטשילד, דו ביסט א פראקטישער מענטש. דו ווייסט דאך אז אונטער א דרוק זאגט מען צו פארשידענע זאכן. אבער מיר האבן געהאט אן אפמאך. ראטשילד, דו שפילסט מיר אויף מיינע נערוון. מיר זענען גרייט צו באלוינען א משפחה פאר אייער דינסט צו אונז. אצינד, גענוג גערעדט וועגן געשעפט. זאג מיר, ראטשילד. האסטו געזען עקס לא שאפעל, הא? מען זאגט ס'איז וואונדערבאר. דו האסט אן אנונג? דארט איז אלץ פאראן, דו הערסט, הענדלער, ווענדלער, פעדלער, אפילו שארלאמאנ'ס קבר איז דארט פאראן. שארלאמאנ'ס קבר? או, רוטשילד, דו מוזט עס באזוכן איידער דו פארסט צוריק קיין פראנקפורט. ס'איז גלייך צו הענדע פון געקרימטן געסל. פאלג נאר דיין נאז, רוטשילד, דו וועסט עס דא שמעקן. אדיeu, monsieur. די גאלדענע הענט צעגיסן דער ווי עס פארוועלקט שוין אלע ערד, איר וועט עס וויסן אז די רעוואלוציע וועט ווערן. בראווא! בראווא! סטאביליטעט! סטאביליטעט! די וועלט איז באפרייט! פרייהייט פאר מיר! פרייהייט פאר דיר! סטאביליטעט! סטאביליטעט! מיר לאזן זיי פריי! דער פייער! סטאביליטעט! כ'האב נישט געדארפט דיך לאזן פארן. איי, גוטעלע, גוטעלע, דו האסט מיך נישט געקענט אפהאלטן. וואס וועסטו איצט טון? מיר וועלן שרייבן בריוו צו אונזערע זין, מיר וועלן עס ארויסשיקן מיט אונזערע שליחים. איי, גוטעלע, נאך ביי מיין לעבן זאל קיין מלחמה מער נישט זיין, נאך ביי מיין לעבן, איך וויל דאס מיט די אויגן זען, די פרוכט פון שלום. כל זמן כ'בין דא, כ'וויל זען די שעה. קיין שלעסער מער, קיין געטא פאר מיין פאלק, איך וויל דאס זען. מיר זענען דערגאנגען נאך העכער ווי איך האב געטרוימט. נישטא קיין צייט מער. א לאנגער וועג, א קורצע צייט. איך וויל דאס זען. איך וויל דאס וויסן אז מיר האבן נישט געבויט אויף זאמד. כל זמן איך לעב נאך. איך, מאיר אמשל רוטשילד, וויסנדיג אז איך קלייב זיך אין גיכן אויפן עולם האמת, לאז איבער מיינע זין דאס הויז פון רוטשילד. עס איז נישט מיין וואונטש אז די ירושה זאל צעטיילט ווערן צווישן מיינע זין, נאר דווקא מיין באפעל אז די ירושה זאל זיך מערן און וואקסן. און כדי דאס זאל מקוים ווערן, לאז איך איבער אמשל'ן זיין ברודער נתן. צו נתנ'ען לאז איך איבער שלוימען, צו שלוימען יעקב'ן, און צו יעקב'ן קלמן. זיי אלעמען לאז איך איבער זייער מאמען, די היטערן פון הויז. אזוי ווי אידיש פארמעגן קען פארשווינדן ווי דער שניי אין פרילינג, פארווער איך מיינע זין זיי זאלן אויסמיידן אזא גורל. דאס קען נאר מעגליך זיין אז איר וועט זיך אפהיטן פון בית דין. אויב איין ברודער וועט אנקלאגן א צווייטן ברודער אין געריכט אריין, וועט ער ירש'נען זיין חלק ירושה, דאס הייסט, א טייל פון די ווענט, די פאליצעס און די סחורה. איר ירשנט א גרויס און וואקסנדיק פארמעגן. זעט, איר זאלט נישט ווערן קיין שקלאפן דערצו. אין אחריות געפינט מען נישט קיין חסד, און ארעמקייט איז אויך נישט קיין כבוד. גוטסקייט געפינט מען נאר אין מעשים טובים פון מענטש לטובת דער מענטשהייט. חשוב'ע לעבנס ווי גרויסע פארמעגנס ווערן פאראייביגט דורך אויפמערקזאמקייט. איך זאג אייך אן צו גלויבן אין די רבונו של עולם. געדענקט, מיר האבן נאר איין גאט און אזוי פיל שונאים. איך קען אייך נישט באפעלן ליב צו האבן איינער דעם צווייטן. געדענקט אבער, אז אויב איר האט פאר מיר ווען אמאל מורא געהאט ביים לעבן, קען פון מיר דער אויבישטער אויסקנעטן א גאר בייזן שעפ. גאט זאל אייך בענטשן מיינע פרינצן, און זאל גאט אייך באגליקן מיט דעם גרעסטן נחת וואס א מענטש קען נאר וויסן, מיט זין. אכטונג אכטונג אידן אנדערע פרעמדע אין פראנקפורט, גייט שנעל אין אייערע הייזער און פארבלייבט דארט ביז אינדערפרי. די רייכסטע משפחה אין יוראפע, און מיר קענען נישט צוברעכן די געטא טויער. מיר קענען ארויסנעמען דער מאמע פון געטא, דאס קענען מיר טון מיט אונזער געלט. ווי אזוי קען איך אוועק פון דאנען? דו ווייסט ווי דער פאפא האט געפילט וועגן דער געטא? יא, איך ווייס. נו, די מאמע וועט בלייבן דא, און מיר וועלן זיך אומקערן צו אונזער לוקסוס געטאס, און איין מאל א יאר וועלן מיר קומען אהיים אנצינדן א יארצייט-ליכט צו פאפא'ס האפענונג. נתן, צו וואס טויג דאס רעדן? דו רעדסט אויס זיך און דער מאמען. דער טויער פון געטא קען נאך אלץ צעבראכן ווערן, שטיקלעכווייז. איך קען מענטשן אין ווין וואס האבן אן איינפלוס אויף מעטערניך. אפאר שטילע הלוואות, און ווער ווייס? איבערקויפן. ניין, בלויז אן אויסטויש פון טובות. איבערקויפן, ס'איז ארויסגעווארפענע געלט און צייט. האסט א בעסערע עצה? איינס איז איצט זיכער, מיר ווייסן וואס מיר קענען יא טון און וואס מיר קענען נישט טון. מיר האבן זיך איינגערעדט אז מיר זענען פונקט ווי משה רבינו און אז מיר וועלן פונקט ווי ער ארויספירן אונזער פאלק פון קנעכטשאפט. מיר זענען נאר סוחרים און באנקירן און מיר קענען נישט באווייזן קיין ניסים. אפשר קענען מיר יא? וואס מיינסטו? קוק, מיר האבן א פארמעגן אין די אלטע באנדס וואס מיר האבן פינאנצירט די ארמייען. אפשר זאלן מיר אפקויפן אלע פארבליבענע באנדס. פונקט דאן ווען זיי לאזן ארויס זייערע נייע באנדס אויפן מארק, ווארפן מיר ארויס אונזערע אלטע אויפן מארק אויף א ביליגערע פרייז. נתן, דו מיינסט עס ערנסט? דו ברענגסט אונז צו זעלבסטמארד! דו האסט נישט צו טון מיט אפאר איבערגעשראקענע מעקלערס, דו גייסט איינרייסן מיט געקרוינטע קעפ! געקרוינטע קעפ האבן קעשענעס פונקט ווי יעדער איינער זיי מענטש. זענען ברוטאלע מענטשן און שטעלן זיך פאר גארנישט אפ! נתן, נתן, דאס וואס דו לייגסט פאר, מיינט אז מיר זאלן ריזיקירן מיט אונזער גאנץ פארמעגן אט צוליב דעם? אויב מען גייט אין מלחמה מיט געקרוינטע קעפ דארף מען זיין גרייט צו פארלירן א קעניגרייך. איך גיי אין קאמף נאר צו געווינען, איך וויל נישט איינשטעלן מיינע קינדער'ס צוקונפט. יעקב, איך האב אויך קינדער. איך וויל נישט אז מיינע קינדער זאלן אויסשטיין די זעלבע וואס איך האב געהאט ווען איך בין אנגעקומען קיין פאריז. און זיי וועלן נישט זיין מיט א האר שטארקער פון דער שוואכסטע איד דא אין דער געטא. מיר קענען פאר זיי נישט קויפן קיין כבוד, מיר מוזן דאס אויסקעמפן. און אויב מיר פארשפילן, דען וועלן מיר נישט קענען העלפן קיין קינד. וואס איז מיט דיר אנשל? פאפא האט אונז געלערנט זיך נישט אפשטעלן, גיין פאראויס, און זיך נישט שרעקן אויב מען דארף ריזיקירן. נעם נישט צו אויף פאפא'ס אנדענק צו בארעכטיגן דיינע אייגענע אינטערעסן. פאפא האט פארשטאנען די רעאליטעט פון זיין צייט. דו אקצעפטירסט אזא איך האב רעאליטעט? גענוג פון דיין. יעקב, וואס? צוליב דעם זיינט איר אהיימגעקומען? זיך קריגן? ניין, מאמע, איך בין איצט אן ענגלישער נאבלמאן. איך האב וויכטיגערע זאכן צו טאן ווי זיך צו קריגן מיט דינער. נתן! נתן, פארוואס באליידיגסטו אונז? פארוואס? וואס דען מיינסטו זענען מיר? נישט קיין דינער? מיר טראגן אנטקעגן און שטאפן אן קעניגליכע קעשענעס מיט אונזער פארמעגן דורך הינטערשטע טירן. דאס איז געווען גוט פאר פאפא. פאפא איז נישט געווען גערעכט. אנטשולדיג מיר, מאמע. פאפא האט געמיינט אז אויב מיר וועלן באדינען פרינצן, וועלן מיר אויך ווערן פרינצן. אלץ וואס מיר זענען געווארן איז אויבער באדינער. דאס מיינט אז זיי קענען אונז ארויסווארפן ווען אונזער דינסט איז מער נישט נויטיג פאר זיי. זיי רעכענען אונז נישט פאר קיין מענטשן. מיר זענען פאר זיי עפעס אנדערש. מיר זענען מערקווירדיגע אידן. מיר דארפן זיין מערקווירדיג צו לעבן ווי מענטשן. ווי לאנג דארף א איד ווארטן ביז ער קען אויך זיין א מענטש פונקט ווי אנדערע? וויפיל דורות דארפן נאך אוועק ביז א איד קען אויך זיין א נאר, א טיפש? קוקט אויף אונז, מיר זענען אויסנאם אידן, מיר פינאנצירן זייערע ארמעען, באצאלן פאר זייער קאראנאציע קליידער, שטיצן זייערע ממזרים. צוריקגעזעצט זיי אויף זייערע טראנען. און ווי אזוי באצאלן זיי אונז דערפאר? אט מיט דעם. האסט דאס געזען, יעקב? די אינטערנאציאנאלע אידישע קאנספיראציע פון די ראטשילדס. וואס דארף איך פאטרען צייט אויף דעם פלאפלעריי פון די אומוויסענדע פויערים? דו ווייסט גאנץ גוט אז דאס האבן נישט געשריבן די פויערים, נאר די אריסטאקראטן, די זעלבע אריסטאקראטן וואס האבן פון אונז געבארגט געלט. מיר פינאנצירן אונזער אייגענעם אונטערגאנג. ניין, מיר וועלן אונטערגיין ווי פינאנצירן אויב מיר וועלן מיט זיי אנהויבן א מיר וועלן קאמף. אונטערגיין מיט אלס מענטשן אויב מיר וועלן מיט זיי נישט קעמפן. מיר מוזן דאס טון איצט, מיר וועלן געווינען. מיר מוזן אבער מאכן זיכער אז די מאכטהאבער פון אייראפע זענען אזוי אפהענגיק פון אונז, אז אויב מיר וועלן פאלן, וועלן זיי פאלן צוזאמען מיט אונז. פאפא האט אונז געראטן צו ריזיקירן מיט אלץ כדי איינצומאנען חובות פארן פרינץ. איצט איז די צייט איינצומאנען אונזערע אייגענע חובות. מאמע, מאמע, דו זאג אונז, וואס וואלט פאפא געטון? ווי אזוי קען איך אייך זאגן וואס פאפא וואלט געטון, אז דער פאפא איז מער נישטא? אבער מאמע, דו האסט דאך דעם פאפא געקענט אם בעסטן. אוודאי האב איך אים געקענט. אוודאי. איך וויל דאס מער נישט הערן אז פאפא איז נישט געווען גערעכט. איר הערט? איך וויל דאס מער נישט הערן. מאמע, פאפא האט זיך געבוקט פאר מאכט. געבוקט פאר מאכט? אויב ער האט זיך געבוקט איז כדי איר זאלט היינט שטיין גלייך און שטאלץ. ער האט געטון וואס איז געווען ריכטיג אין זיין צייט, און ער האט דערווארט אז איר זאלט טון וואס איז ריכטיג אין אייער צייט. איך האב געזען ווי אונזער פאלק קוקט אויף אייך. איר זענט דער ערשטער דור פון געטא וואס זענען נישט קיין קרבנות פון דער צייט, נאר באשעפער פון דער צייט. אויב איר גיט זיך אונטער, וועט איר פארראטן פאפא'ס האפענונגען און די האפענונגען פון אונזער פאלק. מאמע, איז וואס ווילסטו? וואס איך וויל? איך וויל אלץ! וואס דארפסטו? אלץ! חברה, צו דער ארבעט! מיינע דאמען און הערן, ס'איז דא דא צו באקומען א באגרענצטע צאל פון דער נייער שלום באנד אויסגאבע. דער אפצאל איז א נאמינאלער, אינגאנצן 23. א דאנק, מיין הער, א דאנק, איר קענט באקומען דעם סערטיפיקאט ווען ס'איז אייך באקוועם. און איר, מאדאם, א דאנק, וואונדערבאר. און איר, מיין הער, פיר פאר דעם דזשענטלמען, א דאנק, צוויי פאר דער מאדאם, א דאנק. קויפט, קויפט שלום באנדס כל זמן זיי זיינען דא. כל זמן זיי זיינען דא. מיט צו האבן זיך געקויפט טוט אויס די שלום. מיר פארקויפן שלום באנדס פאר 22. מיר פארקויפן שלום באנדס פאר 22. מיינע דאמען און הערן, איר זענט היינט באמת מזל'דיג, מען האט מיר באפולמעכטיגט צו נידערן די פרייזן פון דער נייער שלום באנד אויסגאבע אויף 22, באמת א ווילדע מציאה, 22! קומט און קויפט פארגילדעטע שלום באנדס פאר שפאט ביליג. פאר שפאט ביליג. קומט און קויפט, קויפט שלום באנדס, דאמען און הערן, מיר געבן זיי אוועק, מיר פארקויפן זיי פאר האלב אומזיסט. מיינע דאמען און הערן, נאר פאר א באגרעניצטע צייט, די נייע שלום באנד אויסגאבע פאר 20, איר האט ריכטיג געהערט, 20, 20! פאר 20, קויפער זיצן דא, פאר 20, קויפער זיצן דא. זאל זיין 17, די נייע שלום באנד אויסגאבע נאר פאר 17, ווער איז דער ערשטער אליין, ווער פאר 17? פאר 17, פאר 16 קויף ביי אונז. זאל זיין 16, איז דא באלד. אַ פופצן, נייע באנס אַ פערצן, 12, זעקס, אַכט, זעקס. און קויף פאַרגילדעטע שלום וואָס אַ קאָפּ ביליק. פינף בלויז פינף. און קויף אויס שלום באנס, אַ מיליאָנער, מיר געבן זיי אַוועק, מיר פאַרקויפן זיי פאַר האַלבן צינז. און קויף אויס שלום באנס, אה, ברוך הבא, פרינץ! איר זענט געקומען קויפן צי בלויז קוקן? הער רוטשילד, איך בין ניט געקומען זיך צו וויצלען מיט אייך. אה, גוט, איר זענט געקומען זיך צו דינגען. נעמט אייך א שטול. איר ווייסט צו וועמען איר רעדט? יא, צו פרינץ רעמסל, לאטאר, ווילענבורג, פאן מעטערניש, צו בעלשטיין, מאגנאט צו דער עסטרייכישער אימפעריע. ריכטיג? ריכטיג. אויב אזוי, נעמט אייך צוויי שטולן. מיר ווייסן אלצדינג. איר האט עס בכיוון געמאכט צו פאלן די פרייזן פון דער נייער שלום באנד אויסגאבע. דאס וועלן זיך אפרעכענען מיט אונז אויף אן אויסגעטראכטע באליידיקונג וועט אייך קאסטן צו טייער. הער, ס'איז נישט א פראגע פון א באליידיקונג. איך האב נאר באנדס. די פרייזן פון די באנדס וועלן מוזן שטייגן צוריק. איר וועט דאך ניט דערלאזן צו פארלירן אייער גאנץ פארמעגן בכדי מיר זאלן פארלירן בלויז איין פארטפאליאו. איר מאכט א טעות, מיין הער. איר האט אין אייערע הענט א גאנץ פארמעגן אין די באנדס. מיר האבן נאר א העלפט פון אונזערס. מיר קענען אויסהאלטן די פאניק. מיר ווייסן דאס. איר וועט אבער נישט אויסהאלטן די צווייטע. איר שטעלט אייך פאר אז מיר האבן פארקויפט אלע אונזערע באנדס? מיר האבן צוויי מאל אזויפיל וואס מיר האבן פארקויפט. מארגן וועלן מיר ארויסלאזן אלע פארבליבענע באנדס אויפן מארק. מיר וועלן זיך נישט לאזן אפנארן מיט אייערע אידישע סטראשונקעס. אונזער כוונה איז קיינמאל נישט געווען אייך אפצונארן, פרינץ. אונזער כוונה איז אייך אומצוברענגען צוזאמען מיט אייערע שלום באנדס. היינט וועט איר אלץ וויסן וועגן די רוטשילדס, אונזער אינטערנאציאנאלער קאנספיראציע. מיר ביידע ווייסן דאך אז די פאמפלעטן שרייבן א ליגן. אייערע ליגנס איז מיין אמת. אין געטא ווערט גארנישט פארלארן. נתן, נתן, געדענק, דאס איז א שלום קאנפערענץ. פרינץ, מיר די רוטשילד זענען אזוי פאראינטערעסירט אין שלום, פונקט ווי יעדע מאכט אין אייראפע. וואס זענען אייערע טערמינען? איר ווייסט גאנץ גוט אונזערע טערמינען. די דעקלאראציע פאר גלייכע רעכט פאר אידן. אונטערגעשריבן פון אלע געקרוינטע קעפ. יא. טוט מיר לייד, פרינץ, אבער די פרייז פאר שלום איז העכער געווארן. וואו האבן מיר די זיכערונג אז די אונטערשריפטן וועלן נישט אפגעבלאקירט ווערן אזוי שנעל ווי אייער זיכרון? הער רוטשילד, מען קען אייך ניט געבן קיין שום אנדערע הבטחות. או, איר קענט יא. איר מוזט אונז גאראנטירן אז אלע אייער טראנזאקציעס וועגן מלוכישע באנדס וועלן דערפירט ווערן דורך די רוטשילדס באנק. און דאס איצט. איך בין זיכער אז אייער געלט וועט איר נישט דעוואליואירן. נו, מיר וועלן זיכער זיין צופרידן צו האבן אלס שותפים אזעלכע געניטע באנקירן ווי די רוטשילד. פרינץ מעטערניך, ס'איז דא נאך אן ענין, ס'איז וועגן אונזער טיטל. יא, באראן וואן רוטשילד. אונזער פאטער וואלט בעסער געוואלט פרינץ. פאר אן אנהייב זאל זיין באראן. באראן וואן רוטשילד, איר זענט א דיפלאמאט. און איר זענט ברייטהארציג און א מפלה. אה, דאס איז ניט קיין מפלה פאר מיר. יעדער איינער ווייסט ווי אנצוהאלטן זיך אין מאכט, און נאר די אויסנאמען ווייסן וואס צו טאן מיט דעם. איר מיינט אז מיט אייער נייער מאכט וועט איר ענדערן די וועלט? או ניין, איר וועט עס ניט ענדערן. אייער נייע מאכט וועט בלויז אייך ענדערן. ווער איז דער לונאטיק וואס רעדט זיך איין צו זיין א נביא? מאמע, דאס איז פרינץ מעטערניך. פרינץ, מיין מאמע. ס'איז א כבוד, מאדאם. ס'איז זייער זעלטן צו זען א קעניגן אן א קרוין. אדער אן אמת'ן טייוול אן הערנער. איך וועל אייך ניט ערלויבן צו רעדן אזוי צו מיינע זין. איר פארשטייט. אז זיי וועלן זיך נישט ענדערן. געדענקט עס. איר זענט גערעכט, מאדאם. מאדאם, אן איינלאדונג צום באל. אדיע, מאדאם. מסיע. נתן. יא, מאמע. נתן, פארגעסט קיינמאל ניט ווער דו ביסט. דו מיינסט, מאמע, אז זיי וועלן אונז אמאל לאזן פארגעסן? אכטונג, אכטונג, אידן און פרעמדע, שטעלט אפ אייער האנדל און מסחר, איר טארט נישט ארויס אין גאס, פארבלייבט אין די הייזער ביז אינדערפרי, די געטא איז פארשלאסן.